Ame yet or baby man. Say bit to say. Obama said you're no best ya. The best know that Fahunia mammy, no for no benuma or canning in our boom or cabomuna or num. Yes, abako. The mere in our camboma or num. And I bema biswa or no beer when you need us in the warning. What can we look for me and no for me and no boom? I mean, me see me who be sadder, but Papa no, Emma, I say, oh, yeah, Emma. Akoma ejo, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to. Oh, I thought I want Nick Kwanwa. I can't run a bisa. Miss Akoma, the person. The Bemen ye, the Amanquaya when you're broken heart, Yana. Me pacho si ana e ba sa na broken heart ndi nya me anim e ba sa me yemo hye ana me short me to awedi e wo me ho pa o ye me sa na me dwene ho fiti sa be ma me biti me broken heart sa ne ba sa me nya fiti sa be ma me ka ya ka broken heart na o ti ase se bia wo yemo hye nya sa ya ka broken heart ati ase anya na wo chire okay. Because obi amobi be ma bi amoba bi broken heart and I say oba bi ama be ma bi broken heart I say me ba to de minimum ni say bi am ye mo hye me ana say bi a bi ete sa na me na when broken heart no Akoma FM 87.1 just a manpower eh one said he was a guru mono maybe I want to be satisfied when you need me man be pa me man what the man see my best saying when what to me ko be saying okay we can meet me week okay ba ko no amoko no say bi ya start no what to me ko 87.9 and me meet me ko be 30 minutes 30 minutes answer na wo ho esa na 30 minutes first round 30 minutes and first round 30 minutes ya what to me ko run saying to the bia meet me come yensa what to me ko yensa to the bia one kokra no adakra one kokra yes adakra one ko ye mienu but and also will last 30 minutes that's anketo enya sam keto am na de ono minim de ya man yes 87.9 Kumasi de man 18 years ananka obi a wo 3 weeks obam ho obedam wo no asa akwakoda be ma foforo odi fi aka madwuma esa me adwuma da bi enkoyi ye se wo sa apa no de an say de be ma na kofanti na so de wo kofa kra no ba wo sa age di me ya na de account enkwala no onse me enkwala no ana me be so mo be kire wo mo mate nti say wakwe wasa ba wo beje 87.9 silence means concern wo beje open Akoma FM 87.9 Kumasi said your papa we are catch them say me fane enye ni bibia me fane ni bibia no do wa yo bibia wan fame nye wo do wa ye ni bibia o ma me okoya o eyi oba enye ono no oto na nafia akra ne a mo fa nchen mo fa nchen akra ne a wo egu pampers mu a wo baye a no wo dia to tax so ama mu aba mu no enye ono a concern ni hu ni nka na egu tax so na mu aba mu nipa bebere ba be me timi fere obi ma ba be dia dance ese be hwe o ma hwe ma no aba no aba ba ne wo ne bla na nkasa kora be pie bi so ne bla na obefa na se o sere me o de ne ko no akosua nyansa ho no ni se okoya ono akọbọ ma me nyina ka ho a oni na busuafo sa ya aka no enu woni ni woni nti na ma wo da bi ono wo na nantokọ a e ma wo de call ba bia wo we ana ne bla be sere me se o be fa na ko na akọ
nti o maame kura afre me ka chen say obeto me bo nya me nana me ye ne bana suban no and oko asa kofa be asa press nti okoye ya be man maame okofa be man na maame ne enti ase no oni ni ntoko asema ko police station na o police station na no ne be man ne ti wan sa friend say me ntu car emra me fa no na o maame nem ne so bla oni be man so ti o frɛ me asɛnde me sika ɛna yɛ me sei akwadaa na ɔde ne kɔ akwadaa no yale serious Oh, I thought that one Nick Kwanwa ran a visa. Miss Alfono, the soft ladies, me follow so the gentlemen. The baby son now no zinzin. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my I can now. I don't know. The man worrying your rubber some worry. Akoma FM 87.9 Kumasi. Interpersonal by intent. I'm brasing the Akoma pro. Nyansan no pray. Ebema do at my intent. Interpersonal by intent. I'm brasing the Akoma pro. Nyansan no pray. Ebema do at my intent. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo, darling. Me ever made it. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ajisa Akoma dansium ene ebetumi di atena Akoma adwo no kwasam se ya yewiase ya ye wo mu yi se wanya Akoma dansium na wanya Akoma adwo a menyini se ubetumi atena sasase so san se nia oyonko nipa bi beye no eya na eti Akoma na esoso etore bi a wo home so wanya Akoma adwo na fe watumi ene woni ya no akosoa atena eno nti yehi Akoma dansium Akoma adwo na ebetumi ama yedrei etu empon ahaya Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM made in the back course na area Akoma bu sam dwumadi nti na yaje adwa ye de bramu no ba bia wo bia wadama menim say dompe no akeka asiani so Ezekiel no pe benya nkwa na wa na wonim eja wa we ye ezefo no enti wose ka anasom dadada na benya nkwa na se dompe benya nkwa swa everyone na se dompe benya nkwa swa everyone okay I said you know I'm a backing vocalist. What do we base it on? Anna Eja, Christ, I'm of Church of Christ, or yeah, no, one now winning. No baby, young one. Ratia, oh, joy for no free. Okay, I just don't know. You was like a crowd. To go at it. FM 97.5. I will teach you, man. Let me get that check. And I say, Aquabia and Mama Israel and your papa. Akunfi, right? Okay. And Reverend Felicity, when you may in Shamopa na on Kamoho, na on Shemoso.
Na area. Marco. What you jam? We jai some ketwa. We numerical no. Okay. Na ya na ni abure. What can be my you? Oh, can be mama. Nana ya ni abere wa ho. Hey, one na ji aka ho no. What can be mama? Osise ya hwe yi a. Yes, I be kunkum mama. Anu go. Osise emra no. Un se ye dododo. Nti ye do na ye do no. Ya nwini bibia Gabi. Nti se emra. Ema do jimi. Aha. Nti odo mani pa so jimi. Nti se ye jimi sa na ya adwene ni baabia se. Afei ni e badwene ho se o e bedroom rebi. Ama awarija ye bi beba ma bufuo bi beba ma obi aba bete no ho nti se mra no se lawyers na asesem wo ho a ebe kakra ebe ka wo ho in fact ebe hadwen osise inki kakra bi empiepiem na niema bi empiepiem wo ho na niema bi wo ho na omo anyi insesa no a because a man bia yes sa mistake no before ya besi samra ni mo wo ma ye say no kama ebinum ni beda ho but wo mo ma ye sa mistake dada no so nene kra no eye wadaroma ena ama sese ye amanfo tie ne nkakra yi enra ye ni pe esua de kakra ewo mu ehun sese no enti enyan nko ba bia saa wo afei na wa shaase a sese wo ma ye hunu nioma bi ani so nkakra ama ye be sesa ye niema bi mu nkakra na nye saa de a oba ye dan eka se wono no de ne pe koye de wono pe da bi na onu asa kakra se o se oba ekofa ne kuna chi sesi ya yesi nkonwa yesi oye jamanfo ye nyaino jaino na be ma de wo kwaka pa baby anyo etara oye be ma nti hwe na nso owie no oye jamanfo no woni wasifie nyina awie wo kwa wo se ko oba adwamanfo de yenya ne kwa yenya ne kwa ko ne saa na ma wo ankasa no wa fo wo mo no ya pade da nchen na saa adwaman no da nchen japade da nchen no omo de begina so ne de we ye besi aka no papa fo na bet elders na bet ya se no na ka to se ko ba wa ko bo adwaman ko ya ma hwe abema ko bema ko ye bi na ne yebe so onwa abie mu a eno so oba fa japade no eno de bema besesa eno kra wo koto so pe ya yesi so da bia anwe yesi yeko bema beto so won twese ka enti se emra we yansesem na ya hwe niema yi a ansha yentumi entina wo man mu ye wure be fifi ye ho se ye ne yadofo bi na ehia ewo mma egu ho esese ye ma eniema bi wo ho a ye twa so enye sa ye be wudwene ekire ha na wo ba na wo hwe na me na me kuru di we di me nti brebebrebe amabre nyina no wo se me man fa evidence bi ama me nka japade ho eni kwan esese me de ne fa so bia me de ne ba fa so ye de ba fa so ya de kwan esese ye de mo fa so bia ye de mo ba fa so se mo ankai bra ya ne mo abre na nya mo ana ade no mo aye ne mrawe aye mrawe na afi mra na di mo afi de hwan nko ka de ya emra nka no kro anana mo nim emra nka no kro na mo ma so ana mo kokoto no emra Nenti wure fi se me ne wo bre. Oh, da bi me che se. Oba no de wan ka che se. Fa. Enta fe de mo chere nyemre. Emra so nka huhum. Asa bi da bi. Emra ka huhum. Oh, na be se huhum. Na che untimi nya na we. Adai na wure free wo yere. Adai na wure free no. Nenti na wure free. Na ne wure free se. Kwa be so ni. Say so for maame ema e brain. wo sha so dia se ya wo brei ne bedroom re bi na la so ne dia
Aso no media. Na onka sa sorry na media. But painting kwa. Anya se wo beja no aka sorry ni no. Eye abrabo eye life. Sorry na ka ware na. Minim se de make e wo. Na wo kra sorry ni nti ama wo niam bi wo wo ntimi a wo ntumi nya. Wo sha ase sa. Mama ntimi meka to se meja wa wade me sa sorry no me brain ti chem. Na Akuya kasa onne wo bread like ni nyina asori dan chain but ashasie efie ejapabia ya wo ye ni nyina kwa asori ni ya wusie ani ade one na shase one na shase eti wenye evidence ama eti wo ma no waboa wo enti uja wale akwa aba jaja pare ndeko wo ti jabio eti wo dan ne sama na ko ne chefe wo me na de me majao me magaje se majao enye jaya som na yaka but Pastor Julius you can say you see ya nko na me ni mud na mo ntema se me ntema se no say wo ja no but nya na wo no so kwa ware na yiri omukoko gina so denim eye for better for worse nya wo ya no bi enim se bibi be jan no mu nim se bibi be sia mo ntam watete eye tio o ka ajapa you see at said ye award ya o ka ajapa dia asem you be ma na ware nya oba na ware so se be ma ware wa uni kwa so ka se ma ja o nti from ajapa de na menko una ware be ma no Bema obani ni kwa so na se wo treat ni here. No. Marco say. Awari jai dan chain. The fact is that I am person moto the fact it's am person bisa question mo yi ano. Oba na ware bema na ware. Bema na ware. Simple. Me ba kasa to aso. Yati asiama ware. Ena sese ya ware. Ya ware ye no. For whatever reason I will see wuntimi entra ware na simi uja ware na ko. Du uja ware na akono. Na eja pare me de amana de kwa. Watch the chefa o jama chefa. Enti wona na Ghana ba de mraba se de be yem fa ha mana. Afa de mra no so se uni evidence dia. O nka ma fere mo se ayefo ni. Enti oni evidence nti esi wane be. O mane be. Aso mo kede. No. Tie. Se wo kum ya mentina wo bi. Be na obo de mo be ku na yere. So you see, Marco, once I will say what you break up at the idea, then the man to consent. Then you will go, I don't know. I don't know to be cool. Now I will be cool. I don't know. When it comes to our remote party, but home I contenders. So we won't pay the party. You see, that communication. It's a Ghana by say. When you free, sir, only by money. 5 minutes, but where you talk? At the same time, more for the evidence, put provide evidence. I feel the Moses said, "Beman and Kaidia, on Kaidia." So I'm saying we are talking about 2 years now. Because of this argument, and again about the fine. Send your baby or Beman in Chitunti. So if it's on my Japadia, bring evidence. No society to say, I your Beman and Faja or Beman for Japadia, not a Beman and Manager, and a man Kaina, and a brown bread. It's not bringing all yes, if I want to answer. Pastor Julius, a friend of Ranaka. It says, Yanni Yatibi. You miss a woman, so one more by your side mistake that than when you're dying. I'm not just, I commission say. See, when you take a decision, our committee may I'm just say conscience. Obi kum, where's our and then Japanese now chasing.
No, what is all about lawyer? If indeed, no. Marcus, you are saying, sir, I'm a person say if indeed I want you know to see you Kuma, Marco, me say we na en pa hon play the party. That is the point I am making. I am not young me say obi say who tie me na o tie aware say na we will see be many Kuma. Na ajapade ju so si wa any I'm telling you, no, what am I serious? And you know, Brady. There's a point to me making up. There's a more point I'm making. When not brand, want to have dance your man. So you are content. I don't get as a fan. Say, when you are not done was began about our father and say, man. Oh, now, on a bobra. And I need a bobra. Or no, about one country soldier, one house was down. And I would even say, or see, and as I don't know, or ultimately as BM. So now, so ultimately as BM. What I am saying is that, and for that's just a cocoa now. No, Marco say, so what Jibia was a bear man, Marco say, Mencasa, my bear man from baby, I'm what I said, Mama send a million more. And yet, Mama say, oh, I really be shame say our young say our be want do any be want you obeku anyone am person say say won kwa here am penta because one we reason how the guy say put our last obeku number 2 our no try say obeku no I feel say our the corner yes apro japade e me na ye yentia we say japade na say only the plan one dia and you own but our no tell me obeku me no na ye yentia no worry say our no nyo na worry now, I get a young in a catch him so now. Cassa. Many war if you want to many war if you now, sir, Nioma be caught. No, me say, as Hania Mana, me home it to me. Our mean to me be. And me caught no me mark or bomb a bravo. Not say yes, if ye, not say a walker, no me no me and a man to me and provide the evidence be. And to me, qua me a major uncle. Men kosa bibia no what man provide evidence number on what basis now they call you see I have montiasia no so also no you see the okay it's only one say only be man ya aya tune no me am to message no I want now when I job man don't forget say one year I did that into that so the same way now on phones up man the same one also so what
a maybe na me say na say be ma just on tinu say ya on can just on play that Mema be ya wo mo oh omuja play that pade wonti ha na omuja play that pade and want to see down too. I said, a lawyer say, what to say. So I don't say something like yeah, bra. I know it's okay. Japadia. Mention one of the I feel I made a tell you that. Minimum say me ba be waro na gachi bi we ba be di many ma bra say some patch ba be waro sana be man so you nim say o chine bi o be waro ma o ma so what so that ko jana ma ko we are not talking about only women we are talking about men too listen man ko ya na so be kai o sisa wo say ba ma ma di wani a sana mo so ba say sana o ba so Bama nim so ba wana mada ko next market me jawa ya. So I'm just going to say that. So na jai wo ba wo ya wo be me yine me tumi ne wa bi. Eya wo ko fa track mesi wo. Wo yi ne niam ngum. Na won tu enya wo ba na kwa ne wo dan nim. Ade ti be me jai na yire. Wo be ka kire so wo ba. Sa niam na ko. And then na fi sam na na ye. So what the big it's about to say for our dance here bra. Dance here Oba ka so jai wa de. Na be ma ka kire me say when na wo si wo jai ye. Aseme. When na wo si wo jai ye. Anu nti kodi a. Enya be ma na ya na wo mu jai wo no yire no. Me pa cho ya wo so fu mo niam ngu kem no mo nko because obo na ko e ka so be jai wa. Okay, so now until favorite na waka no. Now point na ku making na say say Bema no Obaka say be jawari a. I'm going to say hey see and na say also Bema no so aka say on timi oba ntebe be waja no aja fi no ade am oba ndo. Some oba bi so ye bi da. Choice. Some oba no choice na me tell you. But baby I won't be sure say se be ma man kaya e ho na me problem. Okay okay Pastor Julius and na lawyer ka sembi. Okay yeti ne ka sa sem we ya ka no. We yan ka no in favor of a man. Dabi parties. Enra na lawyer ka sem. What so oba ne wa brochire. And a be man wo Ghana. And oba ne discover se be man no ensi efie man no. And instead say be obefa labor no ensu a ono na ekofom na omu na etutu bibi na si ye and oba ne omumienu obi antibi nware bi oba ne se me ne be me ye ayajapade eye me na me ye aya meje o se me na dis ka ba me na dis ka ba intimeje and na lawyer say and the court and omu se for evidence bra and na be ma no etumi e the evidence no ba and na nam so a omu sampa be ma no abrebi wom so oba ne na discover ye asase oba ne dia bibia but because be ma ndi na ho den contribute ye no wono so e wo chefa en ye ma ne eno na ma ye ma no ebie good me pa che wo it go for evidence and kwa say oba no kai dia some aye kan don kai dia tie ye nipa ebra be ma no e ko super say ye sidan ya enka obeji wo mo ko super sika ebo but who say who could not cement no way you now won't cry young funny who say who could no and they didn't read here you know it it's me ba me it's senka court area no and na Belma no enya dance amfanko but even oba no nimu say ni kunu ne konsuo eni brenti anabufuo ni ade nti no wo se wo kru na anya hwe waji ni nyina afri ni nsem wo anya bi ani yaka se e wo mu se sanka be ma na mfa evidence yankwa wo oba no nim ne ewu kunu ye enti kai one jan yonko ani lawyer nka but emfa woni ni o jan yonko ma ni se no one brave factor no ma di ma go so say obi jan bi en hadwe ama say hadwe na situation bi na ma obi so jai no situation
See, Obia baby I'm a cook and yo. For all you know, oh no, you be say you enter Ujana. But the only who don't say no so make a choice. My continue make a choice. The better solve say it's better you look for your evidence simple. That's okay to say on kind here. Now you're not there, you're on kind here. If nipa emotions and what they are going on. Oh, Jai will be on the promise say will do any. Now oh, Jai will make you say oh do anything who Jai no. Pastor, Mr. Can be that. Say, you better say obaby atna what they are saying. I may be a bearman no entry can kuno. I'm not against no they make a own I'm not against it. I'm not against divorce. What I'm trying to say is that there are relatives in life they are real. Don't twist it. No. Don't twist it. No, you are saying something different. Marco will say, no, Obin can say, Obi could be on or whatever. No, but I'm only trying to draw your attention. No, maybe. Namako said, Yamana make a rule, Mrs. Obija will be a bania. No, you see. Your emotions. Like those emotions. No. Obija will be a young. So, it will feel said the memory of the I'm saying that. Say, I could not level no be Jawari, dear. I hate you. Say the more case court to say that is the best for you. So what do you provide the court evidence in the don't come and justify say one number no it won't work because it won't work. Who say yɛnyina yɛtie ɛtɛ na me bu sɛ lawyer de na ɔka sɛ ma me ne sika ne ba na bra no ɛso amoto sɛ whatever no why na ka sɛ wo ja ne yonko because it and I'm because point I mean making yourself Marco say mbasam che say enye ne de aware no wodi mi gie wo say na de na wo ja no sa na wa ja no so ayi obi so enti ejapade ne da ne ba ejapade no ega ne ba I don't be mrap bet ma ja ma because so by divorce no say omo this is Japan. I just say evidence that you dey na ma na say we evidence say we dey omo yes over mo na now we work us I dey bo bia na wo na dem bia na so wa me answer it is a Muslim from Japan that is the same thing and I'm saying for evidence that say mo na ya bra I'm not lawyer can evidence. So we evidence here. 30 years. I am more now to say Johnson and the Japan. It is only evidence and more now to say the about yeah. Now okay, make it to us. Now divorce the member and the matter divorce. So na baby. Who ko ba ni wo ja wa de ase woni so ja ma wa de be ya na eh what be that? Who ko ba no? What is wa ba ni ja wa de be ya wo ya nti won tira se ne ku no. What is the definition of a kumu? Ekum ye bebre e ma bia hu no omotete awade na se no kodo me da menya kwai wona ya tentiama wo tete wo yere
walk out was soon miss a walk on the bay me yanti traho na ya ho Nana Marcos and the general saw just a me sorry if me sit sheet I know a day me bread was way a sheet okay brothers family room with me that's Marcos Yamatia for aha emobibia akwaba edeba akoma mu nsem dwumadie so medofo mpo no emu te sen megide se waje me so ofie se nyankopon adom ho ye papa enne eye yawada onyankoropon ahweye so ama na wotwe no asakọ abetu yasundwie mo na se yawada dru se ya na se piwak natural ayede 3p garlic mixture abadwa so no ene uhia na ye bobo ya pomde mu nsem se ya ye besre se unyi wafidie no emfiri ha na abekoso ama na daha esanse ene papi ene yewo edemaw ye numbers ene good screen so no medofofa na efre doctor na ye no eni nkomo esanse obi ohonom a ofra na wode ne how ena tete bi esie mesro enfansie anne yesi pamuka ema ahomeka ene wiase nso se wanton wo yade a unya no aduru entu de ye wo bia no se unya fa phone no efre doctor wo se doc mesrew weni na ejeme yade we ahyehye me ho ache manum nnuro na enko mepa wo chewo 3p garlic mixture ebetumi aboa me ana na ye ka hye no monyam se saa yade na wo ka ho asem no se 3p garlic mixture ebetumi aboa wo na asa yade na tu yade na se de amawa doctor ma wo nkasa nche kora obeche wo se menua ba ma me ba medofo konokope 3p garlic mixture na eto na obechire wo kwan abefa so abanum aduro no a saa yade no a eye wo no wodi betu ase na wobenya ofa ahode eti wo Ghana ha baabi a wo bia Bora pharmacy shop any baby eton abibiduro wo de wokwa abodin ne keke 3p garlic mixture obeyi edi amount nonnom na abehu se aduro no eduro gie number na afa menchechew eniema hodo a yade no ebetumi abo awura nipaduanum na eye free honom edi amount ene ye general health na senyare wa 3p garlic mixture etu ase your number ni frey na doctor enu ni nkomo your number no 0248 92 88 24 0248 92 88 24 3p garlic mixture ni binom kai se edro no purely organic ye kasa edro bi organic ya 3p ensuo ba akokora nim ena ye fancy jaso enti hahama eni nubuna no eni nuaba no a ye de aye aduro no eye natural ye chinchim ne saa eni ye de afa abafu nim de so eguntuom wo ye obi a wo ho etaye obasa menyare nso menti apo da bia asa waye no phone wo de da bia wiase a wo baaye asa wabre wo ye adwuma kakra bia asa wabre wo hu de wonya wo ho fa 3p garlic mixture eye waduru odofo obedi ho adanse e de akira afoforo obi ono sime sori free kete so a asa ya brome na me honam nyina ye me ya na me ho ye me basa wankantimi mpo a ontimi nkwa adwuma ana wontimi nsori mpia abonten enkoye de woso ye me kanfo 3p garlic mixture ene de amawo enwumre na wopon a okwakoduru fie ana wafiri kurom akoduru fie no Pediani bidi, pensio bi jare, o ba beda, num 3p garlic mixture ni bi. Adie beche no, sa me honam ye me ya, me hon ye me basa, me hon ye me no fono, ni nyina be jai, na sede ubesia da anadwumu ni nyina no, okure beje Nsem. Jisa Johnson ebede o na abesori akwadwonso, na eye 3p garlic mixture, na ebo se adwuma no. Etu obi a obrepa na won sanso ntumi nna no, fa 3p eye wadru. Afo obi nso ho no mo a, eho na wuti na eja wo se ga uti ne paiwo tese wo se wutra se no wani ye tutu agufom ewo hono mo wuti etimi dwawa obi kasa ho kora wonte na chese unhu de wonya wo ho sa tipaye denden no etoda etimi ye migraine ana se eye pressure na eye osa na wo hwa Ghana hanso a edro ba ko a eye ntini mu adwuma na ye mogya mu adwuma eye 3p garlic mixture na obi bia nso a wontini no emogya di mu afurusane na wo mogya nso eye kama na wontini mu da ho no sa tipaye na America ho asem no unhu no bi kire se
enipa bi a wutita pai wo denden no eye pressure ene ta akɔfa ba ai on so ye mo ahyew eye pressure enti na wo hia 3p garlic mixture esan se enipa a emoja ntumi ndi ne mu afurusane yie no ene wotanya pressure ena 3p so beboa wo ama wontiri mu ada ho ama moja adu mu afurusane yie enti woni ha okra enti wuti na epai wo denden no se woni ma de kra ene 3p garlic mixture a piwak natural yakofa de abadwa so no ye kire wo se wuti no enye no ma asa eye pressure ena eye wo sa no pe 3p nom na emoja ndi umofurusane yie na wontiri mu enna ho na aboa eyi pressure no afiri ho wo se ye tumra na ya kire sie se pressure na mfiri wa tipaye ni mfiri ho eye sa na tie enti 3p eye adwuma wo nipadua no inside na apie ewa abonten etuti na epai wo na wo te na wo de wani hunu no wonum 3p a ebetu pressure na se edi se tipaye no enya de a wo behunu biem edi fa 3p eye wadru o maame o papa wo ankasa wo nua bi wonya pressure ana wani mu posa pressure na eye no da bia na metie me ya da bia na metie me ya mako hospital so enye migraine eye pressure na ebo ne nkaye no pe 3p ma no na onnom ebeboa ne pa afemi nua be ma wonim se wo prostate no se wo be wo onwo edi mu akotene pa eti be ma bi wo honom a wonu oba na ko hospital doctor check no a won se de hu de kronti a emma be ma no ontumi nyinse wo ba de be ka cha ne se ebia wo low sperm count enso be kom no na wo prostate no problem wo ho fa 3p garlic mixture eye wadru me nua be ma na ensiesie wo na emmoa emma wo prostate gland no ensuo na epu na ebeboa enkwamwa ne dware ekọ oba ho no emeye sa adwuma ne mfama na wo prostate niema nye kama na wo so atime anyinse wo ba awo fefefe e de atofie ho wonya dede e wo wasum wo tia bi na ebi nso boro na wo buru bi ne nyina eye nika onyame wo de che abra wo nso ye bema wo betimi anyinse wo ba ma 3p nya wo aduro menua bema nonom bi na ebeboa wo pa na wo prostate no abo ho ban afa wo ye oba wo ye bema infections ha wo pa syphilis any gonorrhea tetel die number no ensema wodo mabobọ so no bia wo hunu bi wonni obi enni nkomo freye na doctor eno nkasa 3p garlic mixture and American for Eddie amount. Your number no a 0248 92 88 24 0248 92 88 24. What should TV no so numbers no any go no. And I'll call Akoma FM online so numbers no ewo ho fa ne frɛ doctor na ye nim komo etide me di kan ka ho asɛm na ye kofa numbers yi e de abrɛw no eye infection ahodo so wo ye oba wo ye bema entena se ma infection e magine padua moso candidiasis ne syphilis ne gonorrhea no 3p ebetu ase de amount because eye mojamu ene entirimu adwumenti no ebeboa wo ama saa hawo ne nyina no ase atu ebra wo dwunso nyina no ne nyina efrikɔ na emmoa no so ni padua ni mu no 3p nti omuntimi ntina omase be hyekora ama oba wa himfie ho be ye kama bema osu begina wona so bema bi wo ho no mu a wo na sabio ensuo fita bi furu bema ni mu ba wo na bema ni mu ye wo ya anadwo ba dwonso saa oba wo so saa na se ho kekaw na sabio ni ema bi so ho ema na hu de American ya wi abo tempese me ko ho bebre ema no wate ase pe 3p nom oba ebesiesie da bia pi wak de ye ba ye kase oba enye wa ho ofe ne se wona mabonten o da bi se de wo hwe me wo TV so ya wo hu me e bia me ho ye ofe na emom enya ho ofe ne ho ofe abonten de de ye kama na emom se wo ye oba sima eye dem inside na be kire se wo ye oba ana wo nye oba fa 3p garlic mixture eye wadru na ensiesie me defo na asia tatai nunum bi ebetwetwe o ho na won se moamoa na won sa yetitriti nunum bi ni nyina bejai wanya siche yade o ye adru menopause fa 3p ye wadru obi kura hu se wanya menopause ma mo ya reso a eno nche se 3p emwa oba won sebuo eniema nkoyie pebinom ebesiesie na bedi adanse kumasi bora kolenak heba Danny Heba, Criske Heba, ubenya 3p garlic mixture.
Hofo nko Albert Sam, Takrade eye AA Mensa, Koforidia Gabson Pharmacy ewo ho, Mumuni Away Enterprise ewo wa, yene Cathedral no ene di nhwene mu. Wofa kwadwo Herba Temale, baby a electromat no wona. UDS nso Charles Herba ewo ho. Okọ Wedema Pharmacy a Ashaman obenya 3p ato. Kings Walk, Kof Sam, ena Angel Herba ewo Accra, Okanshi, Little George and a Health Alert Clinic. Omu nyina won kran. Wodi Ghana ha Kumasi ha Sunyan Brekum Sankware Goso chese baby a wo bia mampon esrem baby a Bora Pharmacy Shop any baby a ton bibidro osi ope 3p garlic mixture. Gia number no abredi on komo twetwe no AC no. Fred Dr. Sisia na de ha obia no efo apomuden ho no ye nim komo. Ye number no 0248 0248 92 88 24 0248 92 88 24. Madam Kai said drum no di ho nkomo yi 3p garlic mixture 3p garlic mixture edredi empene say obeto na wanom na emom se wonom nko adia obon se eduro no eduro pa nipa edi adanse entipebinom na ebeboa nyankopon ya adom a 3p garlic mixture dasene ebese de ahia yakra me da se papa Akoma 87.9 FM on your TV Akoma mu Nsem dwumadie no eno a na wo hwe na wotie no na bomodia National Super Mother's Day celebration ewo Golden Bean Hotel Wadawroma bomodia da se won so wonyi hu emfi mu enapa emwena enunti bomodia enunti ubaba Golden Bean Hotel na me ya adoma akwasi ada me bosmeni de to so du braho na oba ye babe ma ye ma me mo didi ye baji won mo ani ene ho ne ma lunch 12:30 to 4 p.m. dinner 6:30 to 10:30 p.m. Shannon local the continental dishes bebre and beba asie enunti bra en ye bebo nwon so na chese yasa 15 mothers here omo ebeba no na chese womo ebenya makeup e de free berry ma ho Berima makeup artist 15 mothers here womo ebedru hono yebeye womo makeup kama ebin so ebe nwini eniema bebre free facials messages enafe eye pedicure ne spa ni nyina yebe ye wono spa no na chese no ye mia wono kama na chese no so akoso wonti wadawroma bomodia se wode wo maame ebeba esanse ehunya papa 0501 418219 0501 418219 na 0501 333888 0501 333888 na chese ya ko ye nim me pacho etiefo eni ahwefo mesrem esese unyankaye ewa aware ewa abrabom media ma ko bebe mejira o esese unyankaye wa abrabom na nipa na hemra enti se wanyankaye ewa asotena yimu eni abrabo yimu na wankasa uhunu se semene oba na wabo akura wo kai no kramanya wato ni fie no esese wo kai no na o de any pa won na ta okay wo ko ye di edu wo ko ye di edu wo ko ye di edu aso okay na madum wo re me pa cho be boko commercial se ma see ye net fat otra se na so okasa na twa se ye ni me ye RPM ya me wie ya na na pia so ma na obi egeti dabi me kasa topic we on the cast start as me bem ono ka bi an ka bi na sa me bem enye topic na ye ka ayi me motivation oh ade mi tie bi ya bobo so na abedru akua kawasa enti enipa de Mr. Ameti utramenche heye emfi no mimfi no oh mesra emra wo ho emra ne betu nipa enti mesra wo nyankaye ema nipa wo ne tie
Se when young kaya woni ama nipa woni ne ti ana wo ye nipa hunu wo ye nipa hunu ye boni ayefo efri se ma kometi ye se wo kai me se me so me kai wo efri se ya nante ache eti se man kai wo na wo so wan kai me a me ye nipa eye sa na di wura wale mu se wo bi kai wo bi efri se amra ba se minimi kuna ware eti se minimi kuna ware ya na manfa evidence ama se me so amota me tossment enti eni kwa se me cement na ware na se biem enam abrabo ne asetena ne wode ye me no ma twe me ho mewu enti me jai nti ye ne ya enti me kwa me nko saa ko ekua sore ko mini hwi a me de ye dem every time me jai on go because continue wonim ya wode ya no na me kununu mi ntumi baba ya baba ya na edapadia me no wa ye nyina waka chem se wona aba ware me ni right se wo aba ware me me ka se meja o eni ti se meja wo dia me ko me pacho because eya wo yes meja wo se wo ma me bisa se Emma moja fa ye munko na mema so de yanko enti wo ade a wo treatment a wo de ma wo yiri enti wo feel say enya ne ya wo wa hunu say ya wo yiri ya wo di no but wo se ma ne nka say ya de wo no eje ya wade akọ de wo no wa hunu say wo ja wade ba ya wo ya enti so se wo ja ya akọ de a wo manager pade na wo ni mienu ye no because wo ja wa na ye no ya na me pacho wo de ya wo ye no nya ya o ta na bi o ta na bi no abam no emuma na wo munye bi no ebi na woni mu wo so ya wodi mi pu na me hwena mani ahono ade mani ahono ade mani abo da bia wo didi wo be ya tam o na apase ebo ni abo o na apase ebo oba ya bu bia o na apase ebo eye fi efie dunwa wo sekene ana ni kunu nani asai nani asai no okay nani asai yo asai ye wie ya no maame no ɔte awade ase be ma bro no ɔte ase wo ye ni se ya ɔte ase wanko kopi me se be ma yi bo be yi ma na ni ba ko se ye ese ye wie ya no be ma na ja wo ba no obi anka bibia abusia ko ekotu ho obi anka bibia ama oba ne di nani asai eko basenka be ma na start se wo bro no ene wo ja ya wade ba na ni asai etu wo ka che sa ba na se sabra no ana nani sai ko ya ka be ya wo ya entima ne nko ena nani asai be makro na agya no wagya no se wonko na se nti oba be preja pade ne bidio no ye wo be makro no awa no aka che ne se ma bo wa mo ani asai wo gya wade be ya me ya enti ko me ma obi woni evidence what's it be that woni evidence for the way evidence in the senya ukun na for the way and the Ghana ban na ka ena nani na bo no anu ma me ka che Ghana bayaka. And I'm saying, yeah, enti wo so sei na na de wa wi ana wa wi so mechi obana wa de minti ma mi ya wa de ya no na wo bra ware mu no wa send life na wo de wa ja no na efe onye nipa asam no muka ma keka kan kofo de da be fro enti wo de kan de wi na memrem na monti ase ade no ye nti ase every say dia me pesa me this is 1 minute so me dem this dia me pesa me this year na ne say dia me pesa me din nyina wie ne say abrabo na ye bo no say ye wo do no efiri na ni nyina koye ejapade na me mawo na prepare saa ba mu a me see eno no ye bewu agya nkola ye de wo mo abawi ase ho obi ehu efri se wo wonte mase na me so me nte wase a enye ye de beba ne se ese me ye dai mekun wo so nyame abekum me so me nya wa me dai mekun eti ye befiri wiase ntem eti me sra mo ye mra na bade na nso mo ma ye nkae wo ho ye wo kunu wan to me am evidence bi am enso kae no
Sefie na wusie no. Obre wo Okunu bre wo. When evidence bi anko. When evidence wo court. Na wo oba no tiri mu ni abre wo fie ne ho. Okonsupa nti obre. Okonsupa nti when obre. evidence amenti no. Eti oba wo fa ya pade ne ja bema no. Oba no wo fa mi na ne ja no. Me jase bema. Oba no wo fa ni nyina ja no. Bema no konsupa nti obre. Bema nti wo fa ni nyina ja no. Wo yira nya evidence ama. Obre ma to asase to block ato. Eti wo fa ni nyina. Ene ka court ka de lawyer ka. E wo se ka court e ka che ayi oba no say yes se bema ni nsu pa no a okoye ka e de ama no. Na oba watua de ama no no wafa wo fie. Ka court nka se bema no konsu pa na wo tu fam a wa contribute ti e ma. Wa ya na sa de court de aka. Wo say ensu pa no a bema no ko ye mo na wo ka. Enti ko pa no when you scat or prot as if you are going to scan for super and yet na be man logic na was simple logic kunu jai na mabo bi pa na konsuo no simple logic ni kunu ma ni konsuo no na mako na na kunu jira wo sa oya na ye ejapade ni nyina ye odia enti so oba ni bi ba no woni ska wo de beba ni quarter wo de beba no say wo betu foundation wo be konsuo wo assemble na ka. My sister catch me say. Akora bi a wone ne tenan wo say se obetina fie no kopemada obeware a ontina fie m kopemada obeware efiri say time o mo sha ase se o mo si fie no ono ne tena ho ye aduane na wo hwe ne ema no si ye de begu yie si ye de be yie se wei beda wei yie akora no ne ye ni nyina enti dan na esi ho ye dan ba ko ye wo mu se time a wono beka se wono ufiri fie ho ene fa so what tinamu se oba abrewa oye nipa wakai no o se dan we dia wodia na nya wo ankafie we ensi ho efise me ni adaaje me yiri su ni adaaje enti ye ba na ye de omu begu ho materials egu ho eno ane se egu ho na so so wutumi ahwa ma efie etumi esi wa ye fie a me sese wo nware mfiri fie ha na wo ware kra na wo sese fie wei edan we wo enu na baba beda ana wo baba besra me anytime bia wo dia kobra ne bra betem enu na ye nkaye no kai na wo kai kra na me se enhira wo mu adan na sese ye Christopher e dia na eba yesu yin e dia ne ye huni sese ejapade ankuwa ne yedi se fie eti obi ba nanka wo ni wukunu bobra ana wo ni ma wukunu sika se ofa nkoto blocks ana se cement eye den na wo kofa evidence wo kofre wo bi se the ho na me ma me kunu 2000 se ofa nkoto cement trust asawa wadiem adinti ne sese mi suro mi kunu adan ne sese mi suro mi partner mi kunu susuro me na mi kunu susuro me adinti ne sese mi suro no se die nti na ye ntumi nje ye ho ni nya do ma ye ho na mi kwoto bibia ene metom o nti sese me je receipt to ho o ka se o beto cement ene mi sumi mi sika akotom o enti ma je receipt to enti so fa we se nti e bedroom re bi no ye be jai enti se o kasa na me di receipt mesramo si ye di sei chance ye ne be wura ye mane mu e be wura nkwala ne mu a e be ma wiase asetena na aye den eno na ene na ya wo ka no wo se afei na awudie ne be dey e be doso efri se obia etsa ya wo no na wo hwe ne bra wa bre e be pimpempen so wa baba beduru na wo be ka che ne se we nya evidence bi ama onka bibia ho a me pa cho oba ne se awenade ya wo na eko odi ya wudie na eko na make say emra enchire huhumu dabi emra enchire na yese kama ni o emra oba ne na ho odi nyina be ma ne na ho odi nyina aboa ene wanyini woni ahoden ye obetumi dia ye adwumade e dia page apade foforo de na ho odi nyina aboa na wo ba waje ni nyina wana nyini dasa e wadija ye beba awadija ye ba ya wo se wo ba ko because wonka ho adanya me de court wantumi ampubi so evidence we the way by it na we so apam no wabra wonim no wakoma mu sa wo yere eboa ma wusi fie na okọ ne ho be ye duabo adi wachi obapa
Mame, Yankwa. medase etiefo ene adofo. Yɛde mo awura kontonchi links asoɛyɛ. Yɛka se kontonchi links a na kyerɛ sɛ yɛde nnuro aba adwaman so ɛyɛ tonchi herbal capsules, tonchi feminine herbal capsules, ɛna tonchi cold capsules. Na yɛnnuro no sɛ wopɛ bi atɔ a, baabi biara a yɛtɔn nnuro wɔ man mu ha wobɛnya bi atɔ. Mepacho baby a wo bia ofre ye number na ye betro baby a benya tonchi 3 power combine ni bi ato se eye koko aduro se eye emedre de siesie ye ho se eye memedre ma ye mema sem egina ye na so no ni nyina e wo tonchi herbal center kontonchi links asoyeye ye nuro ni nyina e habama na ye de aye eye nubna na ye de aye mesi ye nua ne so emfaso ene ye nuro kuku da miensa no eno nti se wo ye oba na se wotie me oba bi won mo se me treat infection for so many years edi mechi menya 30 years no 25 years no 35 years and so still na me ko infection atena me so ache ensuo egu me te yaw e wo me nantem me ne bema edi mpaso agro a me nam yaw mu afei se boso me nso beso menya me menses nso a me nam yaw mu wadaroma uhia edura ye friend tonchi feminine herbal capsules tonchi feminine herbal capsules or baby a wotie me bia yedro tonchi feminine herbal capsules yi edro yi bo enye den ne bo no e wo fom sika bi ekura wo bia obetimi ato dodo bi a opese woto wo yi 50 cedis wo benya edro no bi wo yi 100 cedis wo benya dodo bi a wo pe bia ato eno nti sa wo yi oba na sa wo pe edro de asiesie wo ho asiesie atwensubone enkabone bi e wo ahemfie o oba bi yi di pieto no ankasa te cent bi efiri mu eba enkoyie oba bi timi tena so no ate se pampa bi fini nantam eba enkoyie oba bi won ma na kosua kuma no me pacho entem ne nkyɛn no a ɛma epim no ane epim no ɛhyɛ mfimfini ne hɔ no ensansan timi etisi wɔnom otiti a enye ye enunto timi posa obi mia na ni titi na wɔnom nyina awotere wadaroma oyi oba na sɛ infection adokoro what treat ya enko obi say panie be na me ngoye hospital be na me ngura say me pedro na me de treat sa ohawe no me pa cho me no wo tonchia e wo ye dra ye freni tonchi feminine herbal capsules ho wo ye oba na se wutie me na infection adokro ensuo na egu no ohun se de sitie emu dududu as a white as a cream as a yellow as a green obi won kura se moja mesra obaby ohia tonchi feminine herbal capsules me patro frey number ne sesie na ye nche obaby abenya tonchi wo ka baby a wo wa nya ache baby a wo kwa obenya tonchi enuro ni bibia ato ye number no eye 0553 51 51 11 11 59 59 0553 51 51 11 11 59 59 and now 0243 90 77 33 me patro oyo ba no wahi fo no ta eye wo hene pa afi odwonso a ase honom ehyehyew woni bema edi mpaso agro a ote yaw ewo ho obi on ma oni bema edi mpaso agro a otimi nya cat ewo honom ewo tere na ase honom etiti afi obewie no odwonso na efa na asamato no empu odware no ohoro na himfo no na honom nyina edwa no me patro wo yoba wo hia edra ye freni tonchi feminine herbal capsules me se o wa akrafo ni echirem ewo tema community 5 little george ewo honom tema community 5 wadaroma baby biara wo halu seba or okanshi drug lane halu seba okanshi drug lane ekus pharmacy ashamai adepa heba ewo madina old mecom me patro wo kumase asempa pharmacy ewo edum pz baby a yenua mema ne ton phones no seba ewo abrepo junction santase taxi rank onom no rock pillar heba ewo kewo opposite Abraham bookshop eno nti na ye say wo de baby a wo no se wo mem se wo go so se wo tepa se wo sunwane baby biara frey nkokọ ne enche baby abenya tonchi enuro ni bibia ato emma bi ho no mabosome ebeso anase empo yenya ye menses no ye fa ye omupa etete emma kasi yi emma 10 age na ho no ma emu 7 de
ɔmo wɔ menstrual pains yɛbɛka no menstrual cramps afikyikuro mu yaw bosome bɛso na wobɛte yaw abra wobɛnya wo menses ɛnyɛ saa na twerɛ no ɛteɛ anaasɛ ɛnyɛ saa na twerɛ di ampoka kyɛ ɔbaa sɛ bosome so na wonya wo menses a fa yaw mu ɛyɛ awoɔ mu yaw na wabɛfa ɛnyɛ wonya wo menses no mu yaw ɛno nti ɔbaa bi a bosome so na wote yaw wo nsa deda wayɛ ase ɔbaa bi so tumi te ɔbaa bi nya ne menses adidie kora ho yɛ den de ma no wokasa ne ho kora na ne bo afu nante kuro ntumi nante obi tumi butubutu nsuohyɛ so ɛnam sɛ ɔnam yɛ ɔmme se ɛnha wo nkɔbutu nsuohyɛ so ɛnha wo ma ɔbu mfu bosome bɔ so a na wagye 1 week leave wonkɔ na adwuma n'ani hɔ ɛno nti mɛsrɛ ma wohia tonkyi feminine herbal capsules ɛbɛboa wo na ayi menstrual pains ɔyɛ wo biara ɛyɛ yareɛ bi na ɛwɔ mu adeɛ bi a ɛyɛ kɔfa baa a ɛde wo nam saa yaw no mo ɛbɛyi wo afiri hɔ tonkyi feminine herbal capsules ɛboa ma ɔba a ɔno nso ni atenka woyɛ ɔbaa yɛ ne wohyia wɔ mpa so a sɛ wobɛte dɛ no wonte dɛ mpa so agudie nso yɛdi no ɔdɛw so yɛsɔ mu a na woda hɔ yɛsɔ mu a na woda hɔ saa yɛsɛ sisire kwabrafo sɛ tawe wontumi ɛnyɛ so wontumi nyɛ hwee owedeɛ na yɛsɛ tawe yɛbɛyɛ dɛm mepatwɔ o nerves na anaasɛ ɛnti na ɛma wote dɛ ɛkasa kyerɛ w'adwen no ɛbɛtumi aba sɛ infection mmoawa na wewe ho a ɛno nti ɛwu wohia tonkyi feminine herbal capsules ɛboa wo ɛma wote dɛ afei tonkyi koo capsules mesi kooko ekum nkɔfoɔ dane dambɛtan ma mesi kooko yɛ ade a ekum mmaa ekum mmarima bɛrima bɛsi ɛba kooko afifiri ne to ɛno nti yɛbɔ ne pampers ɛnyɛ sɛ ebi ɔwɔ dwonso mu ha o na mmom ɛnam kooko afifiri ne to dane da mogya ɛɛpram no kooko nti wɔ so ate ɛnam sɛ mogya efiri ho ɛɛba sɛ wote sɛ sɛbi wopɛ sɛ wogya wo nan a ɛno nko ara ne yaw ne ne su a woteɛ ɛna sɛ kooko wɔ so ɛno nko ara ne ayamtim a ɛwɔ so woyɛ bɛrima na wowɔ kooko a mepatwɛ tumi ma wo sisi mu yɛ mmerɛ ɛtumi ma wo mpa so agudie ɛnkɔ yie sɛsi a na wo ho adwodwo ɛno nti bɛrima biara ɛntriti kooko mfiri ne ho nipadua bia kooko wɔ hɔ obi yam tumi bɔ mu krododo ne yam tumi bobɔ mu mepatwɛ ɛyɛ kooko ɛna ɛyɛ wo saa obi nso wɔ no tumi posa n'ani ne n'ani ayɛ kɔ obi hu obi n'ani ayɛ kɔɔ ɛyɛ kooko obi nso kooko nti ɔkwan ne minimu obi nso asom tumi yɛ ne hene obenya nkɔde ne nsa bi wura ne minimu no akɔ akɔtiti obenya nkɔde ne nsa bi wura n'aso no akɔ akɔtiti mepatwɛ yaso no a yɛde nneɛma pii ewurawura mu no wadaro ma yaso no yɛde nneɛma pii ewurawura mu no ɛsan so yɛ ɔhaw ɛde ma yɛn waso kɔ fiti sɛsie yɛ ɛho ka ɛso ɛyɛ kooko na ɛyɛ wo saa ɛno nti nom tonkyi koo capsules na ɛnhye kooko no nyinaa se ɛmfiri nipadua nim kooko bɛpie ɔwɛdeɛ n'ani a mesie wɔ nipadua nim nom aduru ɛbɛhye no nyinaa ase na mo ade ho afiri kooko ho yareɛ yɛ nim gu ase yareɛ woduru no pɛm kora na wo mini mu yɛ ɔhene wowɔ nipam na afei na wobɛkwan wo mini mu wowɔ nipam na ado nsa bɛhyɛ wasom abɛnu wasom obi ayɛ ama afei na so nwoma no kɔde ne nsa kɔ ma ɔte yaw ɛwɔ n'aso nim ɛnam so ɔtaa de ne nsa wura n'asom na ɔwo so obi nso yam ɛbobobobom ɛkɔm de menyɛ kɔm ɛyɛ kooko ɛna ɛyɛ wo saa no mepatwɔ wohia tonkyi koo capsules kooko aduro tatahye mesi yɛ aduro wɔ minim deɛ timi ɛyɛ nsi no da ne da me se me na wo tonkyia ɛwɔ aduro wei ɛho sɛ ɛyɛ kooko aduro ɛyɛ mmaa deɛ afei bɛrima ɔpɛ sɛ ɔgyina ne nan so ɛbɔ adwuma ɛyie ɔwɔ prostate ɔdwonso ntɛntɛm dwonso no nso wokɔ aketewa bi na ɛba wokyem ansa na dwonso no aba wote yaw ɛwɔ wayɛ ase ɔbɛrima ne ntini mu twetwew emu fimfim wɔ wadaroma ne nyinaa no yie ɛyɛ baako pɛ ɛwɔ sɛ wonom aduro a yɛfrɛ no tonkyi herbal capsules ɛmɛɛmɛ aduro tatahye ɛboa mɛɛma wɔ mpa so agudie mu ɛboa mɛɛma mo sisi mu ɛyɛ dene ɛboa mɛɛma mo maba dɛdɛdɛ no nso mu yɛ dene ɛboa ma ntini na hoɔden bɛm mɛsɛ wo bɛɛma bɛtumi asɔre gyina ne nan so a ɛyɛ ntini no ɛno nti sɛ ntini na hoɔden anim a sɛsi a na ho adwodwo na ɔbaa bi asi ta sɛ wadrɛse wafa ne ho ɔɔba ɛne waba abɛdi mpa so no nso ate dɛ ɔbaa yɛ asɛsi a na ho adwodwo bɛrima bi wɔ no wɔ mini wɔ baa bi a ohun no prɛko pɛ afei prɛko pɛ na ne ho asane no mɛsrɛ mɛma nom aduro ɛfrɛ no tonkyi herbal capsules na ɛmoa ma otadua mu ɛnyɛ den osisi mu ɛnyɛ den sisi mu din aduro ɛbɛma bɛrima agye ne 3 point aduro wei ɛboa mɛma nkasa ɛnim guaseɛ bi ɛto mɛma wɔ dan mu no tonkyi herbal capsules ɛbɛyi ɛnim guaseɛ no nyinaa ɛfiri hɔ ɛmɛma no sɛ aduro wei deɛ sɛ ɔmo anhyia nkaboa bi akyɛ ɔmo awe ɔmo anhyia aduro wei a aduro wei yɛ ɔmo gyɛɛgye ɔmo lɔya aduro wei ɛdi mɛma asɛm ama wɔn mo ɛno nti woyɛ ɔbaa na sɛ nso nte dɛ nsuo bi gu nka fi wahemfie no mo ba mepatwɔ hɔnom taa yɛ wo hene wowɔ menstrual pains a wohia tonkyi feminine herbal capsules kooko prawo wɔtɔ pram mogya kooko afifiri w'anim
wawo mu oboso wafuru so nom tonchi cool capsules ehye ase no na etete de epiepie wedie no ani afri honom tonchi 3 power combined me pacho eye habama ye nubna onnom enye akire nsunsanso oboni biara eno nti wada roma free nsesie na ono ye ntwetwe nkomo esan se me bre no asom ye number no eye 0553 0553 51 51 11 11 59 59 0553 0553 51 51 11 11 59 59 tonchi o tonchi ememe kuramu se twitwe Twitwe. tonchi o tonchi emane se se mo enhia tonchi o tonchi kokofo so se atadwefo wa omate de ne ye do bibira se nyankopon ya adom ochina ye besanso ehia nyame enhyia papa medofo aha Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no eno a ena wo hwe na fe utie bie no o say my name is Stevenson. I'm communicating from Kofodia. Okay, the beautiful smart host resembles we need lawyers to properly explain these property issues with divorce partners because the public do not understand it well. There should be more education. May that say so they aba emrano papa Hello. Akwaba. Yeah, and the Gusu Kenny say Abia one wo yire one wo wukuno atna wo de wunnim se daachi bibi besi nti no ejapade na amoye no support ya wo de support ni nyina no uni evidence ena asem na court se we nya evidence bi a ma ekire se o support ukunu ewe ejapade no eno nti koye ma wo hwe eno de court na kaba enen ye kan say wo no be ma no ya court akasa nti wo kɔ no within you wonimu say ewom say meyire enya evidence de but minimbra meyira bre ewo say ejapade ne ho wa bre ya wo be ma no wonim enti no wonim but because of court wakenti o hwe ba ne saa ama na kɔ ne nsansa saa wa bre wonim say wo bre but only evidence. Hey, and no na and from my no shoe. My encheti for nerve. Na because Jina Madam Fubiana was asking me to be a court, a coupon. Then I didn't work with it. Minna share dynasty. A branch of from foundation. Could see some say keys. Ah, never fixing. Or no, I cried the keys in the front which you buy. And now, the Green Virginia money free me Nsem. What to call say, ne papa, a bass over to us. Nam done in our home. Me, you might be free me too. Oma qua a branch of Modia Befana, you're in the Oma qua Bobrawa, Buchina, come. Ama sawa rijaya ba awar yare ni bayen oba no e be ma no oba na ma ye be chi be ma ko police station let's say court be abuchira sem idi asem ni wie nyina di favor be ma na tis ka to ni fi eno kura no court release either say be ma na be tue sika half of the building. I'm all ban. And that's what banned into a half. And my bearman, Nifian could be back. Bearman and a told Nifian, and some over before Banabo. Say, ha! My baby, Naminone Brain, woman really we no. I know Barney didn't see Ghana, dear. She said, I know, say, Bearman free. If you're caught to a channel data on from Chesicam, Emma Bearman. Or banning Chescan, my Bearman. Tibeman a sending me free. I got all the fever. And what him? I be worried. Ordinary see how they are, maybe ye say, and also watch Obanis watch. Kiri court Beman fa lawyer. Teacher and Beman frame and was about with the father.
na dan woni movie nti mesrewa me lawyer no be frɛ no akɔ kyerɛ mo de kyerɛ mu sɛ de woni mu na me call lawyer no court office adum obisa me of trade paper to sɛ me ntworo na me sɛ mpa kyɛw sɛ de mo si tworo mo brofo me ntimi me wie form 4 nti mo de ni mo du kyɛnti wo tworo me kana wo tworo na me sha se free da omware me anam ko gye aware be man na discuss ase buy sika odi kan de buy me mention amount the following time sika odi buy ko to to niema but ni nyina na me ne maami na ekọ me ne maami na ekọ me nyina mfirim me to to niema ni nyina wi ansa kwa ne ekọ pa asase ato me ko to asase no me to mienu na be man se me nto ba ko ba me to mienu muntie ne yo me to mienu no ana me ye no Mr. and Mrs. Me were about to prevent him. Mr. and Mrs. Say, and no, dear, your grounds. Ejinasu. To me catch a lawyer and say, me and I'm here in the self, he said, Obano, until a young so and a war. But Oban Yen Sika, Beman is Sika from day one, go see Bray, you feel. Mimi so ban prevent. But Yanni and a call. Ya kotrawa ma contract wi adwuma nwumre ne apom ne abafie sa wa fa ne workers ayi adwuma oba na nko nsuo wantwe cement wantwe bari ye de ani ekokwe ye wie bibia wie ye no ana judge le kodu contract judge ni busa me say enti sa me ye witness to this me say me ana me che ejapade no me ye ne say do oba ni evidence and then the match nyina chese bema no na ye na de na nkoba na pese obu na bukata jena aji fi nsem ya na obem ana mi jina akira kam ka chile papa say so wa ye ne yire one one nada one waduane ama na di we fa nko abrochiri wasi ni niama one nete ebo braye bibia enti say bema no nko efa ni nyina say eye ne dia no min kwa de menti ase at least Mimi Susan 70-30%. 70 in the favor of the man, 30 in favor of the. They be carrying a judge. And to me, I say, so Oban was 70% of the building. Beman also on Obaninya, 30%. And now they have settled 30%. Now you are called Sabin with Tiffy. When I come out, say, ono na ekoba kwame wo de na different from the other discuss the discuss dey almost say otwensuo na ne wa twinsia ebi e check kaka ya ba ni wenya court na dey ma no o si ono a wo ye court ne busa no so twin say koka say ni sika nim say dey o kire ya ka court ni me back and ono so ni humanitarian grounds because oba ni dey ka ho dey oba ni dey okwa awodi na chi wono ni na ekwa wait and na ti wo hwe and what you mean man say when they contribute Bida. Kwame, ayewuna wo humoburo. Okay, the court can say no. What can the nurse so yenya yemra kire say. So you enti yenya say ada go to me bana. Ene dia no betumi aka. No. Humoburo humanitarian. On na edi asem na anima na court bisa na dwen kire no dey adwuma. Eno ntia say sa ma ba bi abeye. Aya me ka mo qualify no. Eno ntia say that is how every man should behave. Once I would deal in the old deal in the past, almost no back humanitarian. Papa, no, humanitarian grounds. Okay, humanitarian grounds. You can get the agent. At the bottom of the capital, never say humanitarian or the definition. I didn't know DJ free in some. That then I just about on Tezabam. No, Mobronibia. And then I will cap revenue. Now, when I have such a Kama Ukunu, I feel Udimra Jeffrey in some. I have Software. Huh? We are talking about cheating.
Yanka cheating so be cheating for example na perfect but and the here discuss is different. We are not talking about cheating. Yeah, kase. Wasua mota. Wakon super. Any ade. Now okay. Nani sanso na tia de okay. So wasua mota na yi na okay ya. Any can no de lawyer ka say be man true foundation no wasua mota. We twa ye de court and nti ehunu say wa contribute man bi. Say the kebeka just so sika de mota na so ye. Etie ma obi. Amara mo ka am say that is amara we dey ka establish say lawyer say court ka setio. Me nkomo muri ni say see say ya court to say from advance bra. When ya dance here ama etino ko ana mo che say court mpoka sa wo be ma no ana wo oba no hunu mo na ma ni bi wa ka say hunu ni mo ka say hunu ni mo hunu ejuba wo ne waye asie daddy papa na ejuba wo ne waye na e kese yeah can say enhume mo because me ya ejuba ni but chana mentra and I said enya huma you sika ni enya huma to went to me enya sa agena but your old house me wona na no ato asase no ana wo two foundation kakra ene sa bugu before me ba be hu no me sika wom ne edan ne moso edan ne bi me die wom tobo obi anga so sika ni papa me ba na say mo am dem ntiase bibia ye be ye bi enchese no okoto ye no ono na koto ye wodi ni din because me hu say ye mekunu sabre ne ye share sambre Pastor Julius na ye share sambre ya me hu nya say be ma me na most kase koto ayo Ross me koto nti no ana chese ti family din ye me hu say me ni mekunu na nya japade nti no efie no me bibia ni me sika wom but krata so no me din ni so ono na koto na sa one na koto to niema na e ba ye no and wo gi ni receipt ene me fa sa wadi ja yaba akokot akosua wo receipt ya che so na ato roof receipt we ka ho na we na ye we ni we o mo ga say adanse we na say ni na ka obi wo receipt ya we adanse receipt ya me ba mama no nsi ana mo to mo ti na what I dance na ya kokot o we receipt ya evidence no tete wo na wo receipt evidence ya receipt and yes ya dance anything can be a dance yes what receipt for abra you be my dance meba na minim se de bi be ba me yetemu atete am ya be ya dance ya say wo de ani asa ne ma odan ne bi minim se minim kuru na ye japade ne nyina ye nanda di mu ye ba be ja ya kokko na kwata bi sa me sa akosua e de na ye roofing sheet no wa dance ye we mini a dance ye mekunu gina ho ni se ye wono so age court de na to se mini a dance ye nti no wa fa dan no menko de ye kan se e court kra kai wo se nana e kai on tiase me yiri ye we eti se me ka me fa dan no me fa dan no wa ha no won ti anu ti ba be ma ne bi because me ni se me yiri sika wom but evidence no wani anu ti court ka se mo de land mo tiase na wa wonu so ayiri na bra wo se court se no wa fa japade ni na na akọ wa bra wo nu se wo yiri kra ni age woni awode afi wo ko ye o wo de nyina aboa wo amwa nya japade ni bi wo be de ma me yahwe me nkasa ba me nya me no bedi na no ni nyame ni bi fa me kasa wa nya nyame so ade enti wo so nyame enti na wo de uja no de wo de nyame so ade se wo de uja ba me nya wo ba ga kire na mo problem wo fa so wo ware me na does me say wona uja me angwano made se wo angwano made agwanu made one wa bonani o wa bona bonani wa say ne life obeba wo wie ye ne waja no be ma no okro ya sa eja wo ba no wadi ne dam no na yiri na wadi ne dam no waja no ene na wo se ya ka kire be ma no say anyo oba na ja wo na wuja na wade enti kokoo no ne ya japade nya fa bo ba no se sa na wo ka ne dia oh na say se ne waja wo no the same principle na yes for dance ya chese woni na abe asma ya kenya asma kwa mo de land besa Holland na me so me kire me dim say oh me ni dance ya papa fa dan ne dem o de land ne say o meka say adwa wo say ko fe ya na mo kra mo ha kwen do di asem kra ni me ni dance ya papa fa dan ne dem I know ba me ba mo wo be wa ka say na me ni dance ya fa dan ne
Many roofing sheet receipt. Many one receipt. Many cows. Yeah, me tell if you when you know what the gentiano. Many were receipts. Fanako. Yeah. Many me case can go with some. And I want the quack 1,000. One more tell you a minute me tree. Mania I receipt. One I jay. It was a mini Fanako. Papa Yankwa. Oh, Fanako. Yakwa Kingdom. Yakwa Kingdom. So then when you dance here, Papa Yankwa. Pastor Julius. Oh, Yanko Bema can Pastor Julius. Yo, I was here for your mamma, I need you and I grow. Anyway, some of Wuti no now so would be a futua a bebwao, cause and some of the question and yes, Wuti and a keke. Fabi a year futu, ebia was how mubi. And I say, oh, the affair now become, tis a 2 and now one who send obesi and manage you who a yin. Abusia for Kingdom Medical, the Great Kingdom Medical Center. And they aba a war, a crouton, a quiapim. Akropon Equiapim Eastern Region Memum ayare sabia kesia ene Kingdom Herbal Center for yes ya orthodox na yarewa ahodo bebre ana yesa ewo yaso ye ebia o hwe TV ni bi ene anop awia yi mesro mu amuhwe TV no eno ana edaso no ye facilities e wo ho no enya asem ketwa se eba se wani ana wo hawo eni yade ana hawo wani no ayo bisi basa wani no ebia ye se de se wo se wani no ye operation bi wo so wani no ba bia ode afa bia no okwa wunya wayaresa Bra Great Kingdom Medical Center ewo Akropon Equiapim eho ana wo ba ye wo abafun fidie wo de mo amuhwe TV no wa hwe de ekoso ewo yaso ye ho afei susu no wo bi wo so ana ne se ana ha no kaka ne se na gu nanum no wo kwa nipam kura na se obie na no a enye anika na nipa adwane obi so ane se no so ba bia pagya kosoro ba bia ba form opese ye hyehye ne kama oba Great Kingdom Medical Center ye beye ede amount afa nipa duanum no yade be na hawo o prostate na aka no ho ana enche ye free prostate screening ewo yaso ye enti se wo hawo ewo ujunso twanimu se ujunso obre ujunso so na junso de Mr. Fabra Great Kingdom Medical Center eye liver mu ana wanya wo hawa o de back Great Kingdom Medical Center ye beboa wo esichire yade mojabruso ana hawo yare bia hawo bia no ye hono eye specialist clinical yare hawo bia no ye wo doctor wo ha obe ehwew ye the doctor CB afri ye mu ha ebi fra amanone ana ye de omo aba begu the Great Kingdom Medical Center so ye wo de wo a wo hwe TV wa hwe edan fefefefefe yesi ewo Akropon Equiapim aye Eastern Region mamu ana America ho asemi wo hwe ye pharmacy ha hwe said ye hwe enuro bi a wo pebi ewo wiase no onsa ebeka bi ewo ho mesro ebi a wo yare opese oba yaso ye ho obetime buku appointment woni doctor betime buku appointment ana se oba yare sabia na wo frɛ kina na obeba wudi kan frɛ ye ne eni ye nhyehyɛ ya ekina oba edom egu ho bia no ye bedi kan hwew ansa na yahwɛ edom na egu no ye gye to a obetimi ba se me pese ma ye adwuma abrɛ me pese me da ha keke ohumpa papa esi ho ohun enye asem ketwa number no na gu TV no so no fa number ni mu ba ko na frɛ me sesi ai ama no gu so ameka se 0593 722619 0593 722619 and afa 030 0530 84 85 and afa 02 0530 84 and 02 eno eye numbers Mr. Mo Mobile Hospital hono a mo pese mo ne ya doctor for no ye twetwe nkomo no ye number ana egu TV no so no fa number no afa ye wie dia na ye ko enuro na ye de aba Ghana baby obefa bia obia eka ho asem ene awie yi me baya maba emema no ana meba omuso na ade ba ko a
sesei ya ye nhwehwemu ahu se enne ye mema bebre emo mo homoden ewo empam eye num guase ana ebi mu egu omo ho yeyi emema du na ye hwe wo mo a wo mo mema ahodin wom wo mo mema omutimi eye omasede se eye mema na uyi nipedu a emu ba mienu ana omugina omo na so enwotwe aka nyina no omo ayemre eduro ya ebeto TV so akoi eye Kingdom Ginseng Power Capsules eho asem ana mekan woye bema ebia wodie no eye nyini enyini etimi ma bema eyemre ewo mpam de tosu biem yare bi ti se wo mo wo pressure wo mo wo asichire yare diabetes titru pressure for no omo se so omo num doctor aduro na ye de ama omo mema no eyemre eni nti omo mpesa aduro no num eni nti anenei mema bebre pressure eku omo no mepacho se wo hwe me wo tie me na enam diabetes ne pressure nti no obema mu ayemra Kingdom Ginseng Power Capsules any adura me kamfo edi amount so we ochinifo ana wo hwe me we ye bema wo tie me na obema no ahodin nim abafom obema no entimi nyina so awuda form a eye Kingdom Ginseng Power Capsules aduro we ana ye de eboa emema afi de member ema sa ye mre ne se aware mu ntokwa ehu atete afi chese eniema bebre etimi ma bema eyemre masturbation na enne mabunu no moye no eno so bedu baabi no ebema obema mu ayemre wunya Kingdom Ginseng Power Capsules na enene mema aduro a aba eboa ema mema gina omo na so enti bema wo hwe me bema wutie me sa aduro we enye aduro a aise o to na wanom na chese pekin kran oto a eye omu adwuma ankasa eye ye adura ya to ne din se Kingdom Ginseng Power Capsules no eninti na wiei me maamenom me nuamo maanom a mukunum ayemra o muntimi mamani enji ewo mpamu no ye duro Kingdom Ginseng Power Capsules no eno na beboa wo eno na bema wo bema na hoden bam ebema wo sisimu ayeden low sperm count na wo no Kingdom Ginseng Power Capsules eye mema duro enti bema bia wo hwe me awiei so wa wugitum se wa yemre watwetwe wo bema no ama wo bema no soso afon obi wo soso a wono ne bema no enam yare bia wonyaaye no wan treat ni ye enti ama ne bema no sotea na ete eno no metimi aboa wo na mom se wo no ye wo nyina no obema ni so a ene de mintimi mboa wo by se wo de no eye enam yare anase masturbation a wo ye na wo twetwe ne na ma obema no efon a emetimi aboa amemu asa yidu de amount eye Kingdom Ginseng Power Capsules ene de aka mesro number no ne good TV no so no fa number ni mu baako na frɛ me na memboa wo na minyi sa hawo no emfamfru so memma na mayemre nyina no obetimi afrɛ me ewo 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and after 0597 29 88 55 0597 29 88 55 me pacho number no and good TV no famu ba ku bia na frɛ yen na yemwa ye free mema no so no mema na magum ho anim ase ache no na ye kɔ ye dura ya to ni din se Kingdom Garlic Bitters and Capsules. Kingdom Garlic Bitters and Capsules. Kingdom Garlic Bitters and Capsules over 16 years ago. Ana saidro we ebaye. Ne baye no abeboa emema ene emaye maamene ye papa no bebre. Edro Kingdom Garlic Bitters and Capsules no ewo mu say garlic nuro no edoso ene wodwa so. Nenso o pedie wura ni pedue no ma wu se wanomoduro eye wu ni pedue no adwuma ye pa de a eye Kingdom Garlic Bitters and Capsules no wa cholesterol adoso ewo ni peduem entri no emu asisi wa ye kese emroso moja ni ntimi ni afurusane enkoma wotena se che kakra wo se anansi achemenan anansi achemensa wonsane na aye titiriti wuntimi nya ne sane me ye medie afi na wonan aye titiriti efiri woto ase ba wonan kokom entri ni na emu twetwen so wode wonsa fa wonanti na wona no ho na ubonse twetwen na wona ase atatai wona ase ni mu ayo dududu upeja wu se menasi mu ayo dudu na achese ahono wode wonsa mia
pe na atom me pacho so wo hwe me ena awie na so wo de wonsam mia wo na no so na etom dia mesro wohia Kingdom garlic bitters and capsules na adansidi a ekoso wo mo body no aye tititi mo gentimi ne afrisane nkoma no omu di adron hu adanse a wo kra no ebobro wa adwen so obi afra doctor Kingdom garlic bitters ni dia ye duro so ampa inti misrawada se pressure hawa Kingdom garlic bitters and capsules BP na hawa misraw yare pressure no ebi frɛ na hypertension ebi frɛ ni BP sa yare no ne eku nipa enepa ewo wiase ana sa yare no so no pressure no ebibrem ha sei no ye tuntumfo no ye nya sa yare no sen abrofo no inti se wo ye obibini na wutie me na se wo saa ha woni bia on se pressure for no se na make kan se bebre nim se pressure no wo mo so ana bi wo kra woni ma cost doctor man aduru a wonnom titiru mema no omo so omo no mema enya adwuma nti omo nnom ani ti no wonam ho a wunyia bi bo se tim no wawu mesro Kingdom garlic bitters no wo sha ase ononnom a emma wo bon se wayi no eba form pressure no ye normal eno a enkosoro eno a ema form enti no wo ye bema ana wo ba utie mi a wo hia Kingdom garlic bitters ana afei wo sa ehia ye friend say ne capsules no eni nsuo no ye num mom tie nie ye num mom nsuo na opa no wato topa ye na opa no aye den wato de tosu biem aye ye friend say womo a omo soso no wa asichire yade so wa asichire yade a wo hia Kingdom garlic bitters and capsules ebra wonom no e boost immune system no ma yare intimi metena wo nipadua no wonom a utimi da esiesie wo sore anopa untu ahoden ewo ho ana ye aduro na ya to ne din say tremendous capsules no eye ma obi a wo enemu yare ma wo maseke ka wo sent wo mase nsuo gumo eniema bi firi wasete sa akatoa wonu kunu hia be ma no nsuo na e ba abonten no super tremendous capsules eno na wohia ana emema no bi si wo so a omo be ma ho ne mu dudu ne mu fimfim wo super tremendous capsules now the Kingdom garlic bitters na yeden aka ho mesro Dr. Pani me number na wa ase no me de ma no esi wohia me ne ma twetwe nkoma me free TV no so ana wo frɛ me ewo sa number we 0597 0597 29 29 88 55 0597 0597 29 29 88 55 55 ofre eno na engage ano asa frame me number we 0559 0559 76 76 11 11 44 44 0559 0559 76 76 11 11 44 44 ana me number the twato no na me say eye me dia no eno no ye 0597 0597 29 88 55 55 0597 0597 29 88 55 frame me say see ebra me de ma no asin eno no de upe bia ba bia to aduro ewo mamu bia no okwa also pe Kingdom garlic bitters Kingdom ginseng power super tremendous capsules and afi Kingdom cool capsules medamu nyina mase nyame enhira obi biara nyame enhira onsum ya bema aha Akoma 87.9 FM on your TV Akoma mu sam dwumadie no eno a ena wo hwe na wotie no na mekai wo say bia monso oyoba sabe ya meka say bema no one wa wo nenso enkra no wajai wonum nyina de abɔso onhye enkwara no ebia wonso wo de eye japade nsam sade ye ka ne sey ya no ebia wo de no wo papa agu nenso munua baako bi agye japade ni na de afiri mo nsam ebia na abusua de onko amu de yeyi wa afiri mu sika no eba wonya bi ebia na obi arepi wo ba wo kwambone so ya kyese watu nwa na monwo a enye ye ebia na one bema bi edi mojafra ama enei edi wunya pa Pastor Julius obi was sa problems ni bia obetumi dia ba na ya boa no pa ma onse life no bia wa mane a woni nam entra ho an nkonkowu wo de ba Akoma mu nsem a ye be kan ya kan fenchem dia ma te se ne topic a ye discuss ma bi mu fam ofi o papa wo do wi na bi fun la sa be hunu nkofo na mu wo de ba na ya tena se na ya solve so that oba benya asomdwe e wa warem be ma benya asomdwe wa warem de o deserve so okọ ajapade sese e cheni ya chem wo nya bi e bi kra won so feel ye den trobia to so akosese oba akosese abema bi ama ne be mamu ne ya wabo odin ato so
say ye no kwa say no kwa oba ha ye betumi aboa wo e bi kura won so ne be ma bi anyensen akura no aka sa obewo an sa ba so wonte ase fa ne bra ye nye ho adwuma wo wi e be di ne e de ama na afi yetumi approve say akura no ye ne dia na afi wonya asomdwe e de ahwe akura no de ama na so wonya asomdwe obema won so ne oba awo de oba na koma be ma foforo ono kwa de mema be miensa e na agugu so bra no wonyam no ama na be ya asem kese ma ohunu be bia wo so gidi pa sa wo de no na de nyensa ne ba be ma bomode ane ma oba no nyina ani wachi na ne mra ye betena se ne aka asem ye wi a owo ya ye bekwa koye die ne ye oba ye be onsa aka oba du be bia kwantu bam ne ye se koye die ne tetabon se nipa bebre na o ma disappointed oba be fa ne bad na kwa bo koye die ne ma atoa fa kora chese ye hwe moja na ye hu be bia efia e dia ba be frem no amana ye nsem pin so o te bro tese sia so na dwemu nyina ehhehye no entena se ne ngu entena se ne kon no duro enye disappointed ne kokon oba no bo modern na frɛ na ene ye ni ho nkomo akoma mu nsɛm ne akoma FM ye tena se a ye betumi edi san nkomo nyina ama won so otumi anya wano yie ɛse enipa ene arekyekere ɛwɔ ne ho wan fa medan na wo hyɛ dem na ye honho a wan hwɛ ya na bonsam akasa kyerɛ sɛ kono maduro ne ku ho ana akɔsen ho akonfo but wo de ba ye pensen wo nsɛm ne ma ye betumi aboa na yatumi ama enimonyam hyɛ aya wo de a wo bɛsere obusua bɛsere e bia wo ba nso adwane afrifie bɛ yi ni wahwe na wo hu no okoya be ma bi edna kɔhyɛ ne dem agye sɛ agagalam sɛ fo boys ye bi mu sika wo mu nsɛm nti anhwe a wo de akola e bi sika so kakra kyerɛ na akɔte aka no so ma me fabra na ye ntena se na ye nsisi ankonwa no ye nya frɛ no nko ade a eto betwa na wo de baba de wade abro asoma wo ba bi o secondary school o ko school aba o ko school mo se o ko visiting afi o ko ya akora ne ye hwe na kira kwan ye hu no visiting we bo modern na bra be ka kire na afi ye hwe na kira kwan emfa mo wa bi ana akɔhye be ma bi dem se mo nkola bɔ ne sem ama neoma ekoso wo dem ho ye betumi aboa na afi ye tumi ama won so o ma me wasere na woka awbo no anya kwa ya akoma mu nsɛm kwan so ene yes adwuma it wada ma wo sa haw na bomodi anse obeba be ma oba mfa won haw no a wodi ewo mu no bi na asisi wa fabra ye wokuma anse askra ye na ekuma anse city mall and main entrance no and na ejin enhwɛ mu askra ye ne kuma se main entrance and edi enhwɛ mu woni be ma na ye agapade bebre ne wagyawo woni oba na ye agapade ene ono so agyawo klemu pepache oni nyina no obetumi ede aba lawyer wo ho a ye wi obedi akire no obi beka se mako me be memu abo am ho sen odama ahade wodi wo case ba yenye wo hwe wodi ansa obefaka na wodi aba yenye wo kapre enti free production line C 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 14 62 0245 30 14 62 free production lines ya tieo na ya kire wo kwan no na waba na yetu ho anamo ede ama yekọ na yenkofa Dr. Reko yeba yebeba becho so enyiwa fidie no mfia ya pressure what do you Reko heba mesa eboa pressure for papa edrowi ana metre kurase ya menni afra me abanoma nyina captain me na me abanoma sa di me na me ka kire mfia me enu ana edum kwa wale 2 years na me ka kire wo enti me ko che kwa yem ho policy ano ho na me be kumase no me nya duro e de baye enti me duro ma tin Reko heba mesa ye bone mrane se okurase ni no aduro na aduro we ni kwasem se pressure fo no ma eboa wo mu de wonu pressure duro a me nka se jai wo check wi a no Reko heba mesa obosa fedi ba bia nam 180 150 170 180 no na etiba afi wonu ma na benya 120 ni bi kense na wo sene no wakuma pontentem kakra bi no abre kakra bi no hodo wuntimi na udana woni tiba ko wuntimi na biom waduro eye Reko heba mesa na aduro we num nya ya na wonum so wutim didi me na me ka kire wo waposo ye den e matimi ya adwuma enunti wona wo sisiyare ye pa no mudwanko bia eye Reko heba mesa okurasi ni aduro no ebia wo de eye osa aduro we ya mfa nkatwade bia antum enti osafo no ma eboa wo mu because o osa wuntimi no maduro ankatwade wo enti me manfa ankatwade me manfa ankatwade enya duro me na me ka kire wo enti wo a opese wo no osa duro na ahoto wo no koto Reko heba mesa no
wɔsɛ nam nufu ase na asi wachi na kura de asi broni si pe bi di h parallel hwan ɛkɛ sɛ wɔsɛ no wɔntimi nkunti wakyekyɛ mu a drodole wɔsɛ petic wɔsɛ me sɛ broni wontimi agyae obi a hyɛ wɔ Ghana ha ɛmba ha yɛnia yɛwɔ tete aduro a yɛfrɛ no werɛko hɛba me sa wonom a ɔsɛ bia wɔ soɔ no na akɔda din na sa ma ho ayɛ fɛ ɛno nti mesrɛ mu sɛ no obi onim ɔsa pa akyɛ a ka kyerɛ sɛ ɔnkɔtɔ werɛko hɛba me sa afei bio wo a koko gyegye wɔ koko ha wɔ odwankɔbea ɛyɛ werɛko hɛba me sa ɛyɛ koko duro kɛseɛ paa wɔto hyehyew wɔto yɛ wo hene kɔtɔ werɛko hɛba me sa nom mena meka kyerɛ wode kɔtɔ na bɛhu sɛ papa yi ne ho ani ka no nso na duro ne deɛ ɛyɛ papapa ɛno nti na duro wei wɔn a no mbie no wɔkwa no okura bɔɔso no wɔso wɔmpɛ adanadan ebie na bɔɔso no kura no wɔse metɔ werɛko hɛba me sa aka okurase ne aduro ana afei wɔn a wɔmmɛma sɛm no asɛ ɛhyɛmu anadwo ɛbenem yɛ ani ha sɛdeɛ yɛahye na ɛyɛ homeda sɛ wobɛɛma no atɛne ntimi nwu a wobɛma no di agorɔ na meka kyerɛ wo yɛtena akurase yi yɛbɛma ho hia yɛsene sumyɛ kora yɛtɔ yɛntɔ sumyɛ yɛde atente wo bɛyɛ wopɛ da so wopɛ nda yɛde yɛbɛma bɛkyerɛ watiwa ɛno nti akurase wokɔ wɔma yɛ ane so a obiaa bɛma sensɛn hɔ na ɛtu nsuo gu agya wom ti sɛ pɔ no ɛyɛ pɔ paa na ne deɛ mode ahyɛhyɛ wɔtakoro sɛ tim ɛwɔ kuma ase a mudi agorɔ ɛno nti na mese mede maduru ɛfrɛ no werɛko hɛba mesa wobɛkɔ mmienu akɔ mmiɛnsa ama no gye kɔpra wanya infection bi bɛma no nsa bɛsi ho ne kɔ ɛwɔ hɔ a ne kɔ bɔ paneɛ bi afei bɛma no dwoa na adwukɔ yam wonte aseɛ wosɔ mu koraa de nso ana awerɛ ho wodwane ho a wohu no wone na ɛbɛɛ wiase no wɔwai wonya ɛnam yadeɛ na bɛma no ɛwura wo nipadua mu a twene bra ɛyɛ werɛko hɛba mesa ɛyɛ infection aduru a ɛyɛ effective paa kyerɛ sɛ wonom a wonya ansa no ɛno nti mu a gono ne syphilis mu gono nkokɔdwe ne nam ho asɛ nkokɔdwe bi ne nam anim ɛnsansan bi wɔbaa nsuo gu white na gyina wakyɛ ama afei koraa de w'ani aha sɛ wobɛnom aduro wode wokɔ a sɛ wopɛ okurase ne aduro werɛko hɛba mesa dwankɔbea ne nie wɔkamafoɔ ne ni na aduro yi ɛnkranfoɔ mu ntie mu tira yɛ yie matimi de agu apampan so abankran na nipa a wagye a wɔtɔn wɔse yɛfrɛ no hellos heba ɔkan si drosoli hellos heba ɔkan si drosoli ana afei angel heba ɔkan si drosoli hɔ a ana afei uduru kasoa nso a trap of judah abusuakuo mu firi nzabaya o manko biem yɛfrɛ mu trap of judah ɔmo wɔ kasoa old market kumasi station hɔ a wobɛnya bi atu anya bi atɔ ɛwɔ hɔ no afei yɛfiri nkran a anti akɔbam sɛ mi wɔn kɔkɔɔ ɔno so ɛtontɔn werɛko hɛba mesɛn bi wɔn kɔkɔɔ hɔ nom central market hɔ a kɔnɔngofoɔ sɛ yɛnie pɔn na yɛsapɔn kɔnɔngo agye abɔ so ɔno nko ayɛ tɔn ɛwɔ kɔnɔngo wotu bi wotum akɔ ago so bɛyɛ bi atɔ ɛwɔ kɔnɔngo ɛdwo so ɛyɛ maaya government hospital hɔ a maaya tontɔn werɛko hɛba mesa ɔsa tontɔn bɛshit okɔ hɔ a bɛnya bi atɔ apɔnkiti hɔ na wadu sunyan ɛyɛ cap heba sunyan wɔn yɛ tɔn werɛko heba mesa mesi koto bi nom na ɛbɛboa papa pressure sisiyareɛ koko infection ɛna mɛma yɛ mmerɛ no wɔn nom a ɛbɛboa paa afei ebien na wɔtɛ pa ɛyɛ adunwura ɔwɔtɛ pa ɔtontɔn werɛko heba mesa maako ɛne deɛ wutuo nyinaa bɛkwae no wobɛnya bi atɔ wɔ town center pharmacy anafɔdwo heba asante bɛkwae wobɛnya bi atɔ ɛwɔ hɔ no ɔboase ɛyɛ smart heba ɔtontɔn werɛko heba mesa ɛwɔ ɔboase afei dunko a ɛyɛ anastasia heba sicilia maternity hɔ a road hɔ wobɛnya bi atu anya bi atɔ ɛwɔ hɔ no wowɔ asenfosu mu nyinaa monkɔ Francis Mensa MTN ne station hɔ main station hɔ a wobɛnya bi atɔ ɛwɔ Francis Mensa asenfosu hɔ no Esiama ɛyɛ Odelo Nice Pharmacy Esiama Tikobo and Cobra West Rural Bank hɔ na wobɛnya bi atɔ anya bi atu ɛwɔ hɔ nom bi a meka sɛ na wɔ takora tadifoɔ mutira yɛye Christ is the answer ɔwɔ takora de hɔ a wobɛnya bi atu anya bi atɔ ɛwɔ hɔ Winiba no Central Mosque hɔ a wobɛnya bi atu anya bi atɔ ɛwɔ hɔ nom ana afei bi a wɔ Kumase ɛyɛ Fred Mens Heba Keo Ebusu ɛwɔ hɔ Apidank ɛwɔ murum ɔtontɔn bi ɛwɔ hɔnom Misty Heba ɛwɔ murum ɔtontɔn bi wɔ hɔ Dani Heba ɔtontɔn bi wɔ hɔnom afei Sack Pharmacy ɛwɔ Kumasi City Mall mo hɔnom wuram oso pɛ Sack Pharmacy ɔtontɔn werɛko Heba Mesa Sack Pharmacy ɛwɔ Patase Block House otibitɔn ɛtontɔn bi ɛwɔ ɛhɔnom wuduru nkawe a Anointing
fast food udidie no na onom reko heba mesa ewo nkawe ehon so benye bia to nya bia tu ewo honom tano so DJ phones baby a ema ne kunkukọ na edum ho ubenye bia to nya bia tu ewo tano so honom bia make say na wo mampon Jingle FM 90.9 benye bia tu nya bia to ewo honom bolga Eye of God Pharmacy otonton reko heba mesa yendi eda o yendi benye bia tu nya bia to ewo honom afi Kumasi Promise Heba Bosch Electricals edankesi enimwa Promise Heba ehono wo kwa benye bia tu enya bia to ewo honum na fe wabesna ba asafu labor boatima emoba monyo ha labor hona ba bia 24 esan la no otonton wreku Heba mesa ewo honum 31st market ehonso wo kwa umabie Heba shop bibu ewo bola ne nche honum a omotonton wreku Heba mesa ne bie bia na wo de wo atonsu unity way the ho wuram atonsufu ina amra unity way the ho wuram a wo so pesofo na of maame bonsu ni ho na obenye bia to ewo honum ana high school junction Jabura bank na bobe siane na edema ne ya no eho ase ope power Heba otonton wreku Heba mesa ewo honum enu nti uwa kade na akoton wo a ekwaku amwa owo kade otonton wreku Heba mesa no bi ewo honum maso amemfi buburu kosua monko maso amemfi buburu kosua woni puma filling station no ana enhwanimu ewo honum top amazing Heba ewo tafo matensi fo abusa kese no ase ope bema so no kwen na ase ye oje ye ni boss no ye bondiri bon sam epija ni pie se eye ni wo wase ye eni ntimi sew okwa so ubenya bia to ewo honum pa ewo tafo na sesi ade ma trem nkwa bam breman woni de ni di minti mo ne mo wode akroboto na ine sambod ewo breman ho oni Jeff Flowers no na ye hwanim ewo breman okwo ho abenya bia to enya bia tu ewo honum ana Arms Heba Abrepo Junction muntie Arms Heba Abrepo Junction woni ensefie ana ye hwede bia won lodu santase patase no a ensefie ho Abrepo Junction otubiton esa to no maako esofia eye Emilia Fojo woni ngo beja bank na hwanimu afe balikase nso ye Asha OTC ono so balikase otonton wreku Heba mesa afi wo fe so ye one time Heba wo fe so okwa benya wreku Heba mesa bia to ekokoti station ho wo fe so na oba kronom so a atuma kwa ngoma wura bank anim ho a kronom obenya wreku Heba mesa ni bi ato sisiyarefo numbi pressure fo numbi afi wo ye bema numbi wanya infection pa enem yare numbi wa umema semunye eye wreku Heba mesa eye general well-being na ese busu ni pedua no ema wunya hoten mo ntimi na mo ho twetwemo mo no wreku Heba mesa ubeda from adechia bo say yes we eye kurasi eduro wo ba white ai wache koto wreku Heba mesa wo ye bema wanya nemu yare to wreku Heba mesa esisi yare fo wreku Heba mesa pressure fo muntie wo be no ma check pressure no ne hwese wonum no esotia etiba nti emrewafo egudem enkokora wo wonya pressure biebu a wokwo anya onya pressure no aka wa numa dura numa yetim koto wreku Heba mesa pharmacy Heba upebiato utoma akoma nsia miamtia keska de do ibrew ebia na ukrom ebi nu ho mintimi so pray nu ba bia Ghana ha eno nti ba bia ebi nu ye no wotoma akoma nsia na miametua keska package egemaka bro umpro na apede yi eye wreku Heba mesa ne samra ne se okurasi ni no adru shake before you well aten say wosuna ansa no ano brofo no efa ye shake before you well all right asante shake what can you drink who go school what the canteen na kwa ya me ba bisie ana mdi sia akunyam ana mdi ko ye entra all right no enti yanka number no okay the number are 0248 67 22 and 71 0248 67 22 71 and you was 0244 47 00 67 0244 47 00 67 me twanitino so for your Heba center e wo breman okay how the clinic okay when me wi tramo apatesi dot koke shisha red clinic how the eduma ye no nti wo ba obabi num bia eno so we wadram di tuana onko ho biem yemfa number second one yin na wo time de ho den 0248 67
22 71 0248 67 22 71 Medasiburu. Evangelist ascend me. Okay, remember mo akwaba at the back 87.9 FM on the TV akba mu 7 Jumadi no enwa ena wo hwe na utie no. Marco. Yes. Some of you, we are can dear. Yenya nwie. Mubazaka biem. Asi ye kako. And the moment come asem. It will be a bambia mem film. Marco. Nkomana yedi ne no. One technical nkoma. Me pese etiefo ntie ne ntie ase. Aware na ye kan. Aware gya ya nyaba. Bada aware gya ya nyaba. Ye ntie ase se bema oba o mu bie no be ne de. Se ye gya aware. Especially when a quiet to say, I when perform many tena be kume when your papa aware kan say de na pua. Asisa me ma ko. Ako se nyaba ne se wi a. Asumdwe ni ho. Said ye gya na sa na tie. Nemu aha na problem no was say o pa japade de a. Ma won say eso say ye gya ware na bia. Kwame said ye de bia so da pupu a oburu mi de. Ma bia o kina kura wo bedam. Mewu ama won so anya amane de kwame we de mesrew. Bo modern na de obi ampe ne ba bi mfa. Na obi a enkope ne bra mo. Nye sa menya amane obenya amane. Obi anko yate e ho ase. Eno nkire se enhana se moja ware yo. And still an ebehan, but at least I have here matem once in a montemaide at here. Until no, ye banner or the na be a sida. Meno Casacra me back a sida. Yeah, tears here. Maybe some will be a more come as me Bama almost a twin time. Mr. Mom, how baby. Enti yate en wase enti kwame wala ma se wa me se dan de me no wana ye enti ebe ya fa me che fa na me nko ma sa ne kan we different o a chan say o kan wo se akoto nku mu nyina de example kire se be ma no ni timu sum na bi ma wi ase enti metena ase a obekume bebe nkoma ye ni se na ti o on principle onye enti ne we jai ma na be ma o tena ase a obekun nan ope onkwenti waja ware afede nana mo se mo bia ma cheche me awia afede sa be ma krona obetimi akun no sa be ma kwa obetimi na preja pade ndi o yesho sa ubenya nkwa ye preja pade ye ni sa japade no kwa ye pre ho e wo se ye nti ase e be na ma ye nti ase na ware na muja mo ti ase na adan e wo se nti ase ba aware na muja aware na muja no awade bi wa nti ase ye adwuma one on the premise say the person is a wicked point I make a montiase no Marco say ana nipa na wo so wuja no onye wicked ana debi o me na de wo ye wicked a edan a oma obi no ana ne ho de onye wicked me pacho wo na make a cho say awadi ja yanko de japade yanko awadi ja yanko e japade yanko e te wusu say me ba o e te wusu say me pacho say be ma na ti so be wo be yi na no se wonu so mu fo Matias ye me no na ware awade na se wo treat me kama man ka o mama no se ka o se betim ase o ka man ka bi mama ka ya me se pese bi ja awade eti onye ma se de ma establish onye nyesa onye e o de ma establish be ma no nye na me kire se de be ma no nye na wo ja aware sa no the same be ma na onye na wo se wono enter japade am me pa so ye me ne ni mienu japade ayeye ye ti deserve se me nya me who deserve ana court say fa e won dance ye bra I just a woman na bre. And I was unia dance here. Unia dance here. I fed the beman onion, I fed the hide or yeah. So based on a humo bro, oh nyare, maybe bre, maybe amania only na film. Maybe amania beman say wo hu me mobo. But I am sure na ye say ya me right say me nya me de. Now better wonya, obede wonya. Ni evidence. Obede wonya wo de no. Beman no. Wouldn't me catch a beman so hu mobo. Fine, Matias. Me catch a beman so hu mobo. I am me na adia branya na so family. Matias, it waja wa so hu mobo fa so benya. Kwa be na fa so benya. Fine. Oh, fine. Can be question be say simple. Waja wa de. Man be na be fa so benya waja japade na me se family. Because you see, once waja wa de na enya hogun so sare. Asumwe ma japade che hu. Any obi fa so no obi atu free na ensuo mu so na ensai. O de utie mi ati ase.
Marco say, sir, on say, once, one level ni pam. When I jam my wadia, when I Marco say, when I worry me to no, be cool, Japan, don't Obi, oh, you see, you are not principal because if you are principal, Bema cool to Uja. The same Bema who could tell Uja, a Japanian. Who a Japanian Yakuno. A Japanian, what do you do when you are poor? What's a Japanian on the bed with that principal? Bema no, but could wear a Japanian mocha on your own. It's a Bema so down or ban or no so. Ọbẹji ẹja ẹna na mẹka kyọ sẹ. mẹsẹ bẹẹ ọbẹ sísẹ oníjà wà ní wọn sẹ de ẹka o sẹ sẹ ẹna ní aransa na yẹn kọmọ yẹn di mi ọmọ ní tí mo di ọmọ ọbẹ kú. yẹ wàá ma nìjà pàdé ẹnu nso ẹ. Marco say because bẹẹ bíẹ bíẹ na ní wọn já wọ bẹẹ bíẹ awọ deɛ wọn no na ká sẹ mẹ já o ẹni ẹka bẹẹ ma mẹka kyọ ọba no sẹ wọ já no ẹnka wọn fẹ japadeɛ ẹni ma ọba no bíkọ ọ na já ọba no adé na bẹẹ ma na já ọba no ọka kyẹ nsẹ sísá ní ẹ ma ne kọ Marco say wọn akọ àwọn ọba náà fẹ japadeɛ. Get me to the court, not what I'm not dancing at Chester, Berman down on Naya Japan. Okay, maybe only court is silence anybody. Berman to me so and can say on yet. But more one person says a Berman people, Benessa. Some Berman, I say, on Trabana, contribution in my men can't show who more than maybe. It is a contribution. I don't want to say you're not by you're not just about by you. Bye. Some person catch us a band be a Jana here. Next one, Jan on Wapamu, Abana, woman, and Japan. And you not put in your Japan. Children dance a minute a year when you were not put in your mouth. I do forgot what I didn't it's simple. Now I need evidence, but wouldn't say, oh, Debbie, it is a one jam, my dear. Now it's a evidence, means to me. Fed party and no young also on also on you and take a party. I can I feel you do the party only papa no how to have lectures and your day everywhere we come see we dey patch me PM how to okay I had to have lectures Church of Christ e wo kumasi bu de me and I dey bra we nyame ya adumu a ochina first May ya or china da ya na they had to have lectures na ebremo our Church of Christ Bwedi Auditorium na asemta yanwene di atoso building godly homes in a broken world when ye free Psalm 1271 host Minister Richard Wache Minister Bwedi Church of Christ and a customer for Mr. Harrison Obendebra Minister Safo Church of Christ sanso and professional Professor E. Assuming Frempong, Professor E. Assuming Frempong, Minister Krasi Church of Christ. One honor so now topics I would be a bed discussing. How to lectures, no, be any other love in the age of social media, real or fake, divorce, proving your marriage, preparation and practice during marriage. Nina yadi bekasa edia fan wadama bomodia. Se nyame ya adumo china ubeshia me ewo Church of Christ Bwedi Auditorium na yade dwumedie no etintim so wama fa time no ama eno intimi se wada bomodia so de wene ebekye ho anopa because agency limited Beacon Hans Agency Limited and ye catch us say adwuma mu kwaye bie ewo Dubai Mr. Wada what's a hot was soon adwuma be me nei atadwo wa wiatende ene ye be mu adwuma ye pa enye ba bia so say Dubai ye construction helpers and ye pe wono mo enu nti bomode ana bra emema be 5,000 pimunum enu nti said ye tie bia no ubetumi aka ho ebe 2 years contract salary no 5,500 na shanen so emame say United Arab Emirates visa ye de ma work permits ya de ma medicals police reports and a flight ticket na eka ho bi and what free accommodation free food allowance free transportation no hidden charges and no any person what you say bomodi na bra so we experience it so we need experience so kasa be na woka and no nye barrier and no ensi kwa enenti bra na processing fee no 18,000 and no you be our passport 20,000 you be a
only passport. Now payment no yeah so flexible. And until Bomadi and was a Beacon House Agency says here it was 0559 877002 0559 877002 0559 345 757 0559 345 757 Beacon Agency Limited. Yewo Bank of Africa Abronsino Emo. Second floor, room 3, Tema Community 1. Ewo ena ubehuni ye. Wobe bubu ache. Wasu ache. Wabompa yesa wo pedumache. Afei ena nyame ama kwenya no ababeda. Tutumrika mana mocho. Na meye na mayo. Eni menya nyo enenam. Beacon House Agency. Beacon House Agency. Or say, your Dubai job is ready. Yeah, back man so okay. Pacha wo ba ya jom we fidie no emame mo na mo frɛ production line no me pacha no yen fa nko we ne so enu nti baluchi fa phone lines no egu enimo ho emame 03224 980 35 03224 980 35 0243 114497 0243 114497 and 03224 980 35 na Shannon say ene awie Kantanka about Pharmaceuticals and Research Center one edro imlitable supplement and no and American for ediamount say nei bomodian say obema won sa akabie na won so no to me too yet when you say ede amame and unti fresh 0555 610592 within the baby akasa free me amachi because free akra okay printers yeah. Mimi aba na me te se na mo ye BFA ejapadia emema ne maya ekokot no na mo ka ho asem se mu ja wale a na ye decision na empanyifo de aba now no efa sa we se ye ja wale a ye ejapadia no be kire ye wuma owo ansa na ya mawo oba ni a very good decision. Minima ebeye mrebia na amano ayese ye wale moa ye wale mana na oni ni ye japadia na so onu chinti no na awali jaye manu bi o muti kakra bi pape na oja wale wencha japadia emema no so na emema no bonse sa time no emema no abribia na bema okwa yi ase a bema da deka no ba to na omu twa nkwa na so mini ba fanya hivi no omu shaye na so enti bi sisi ampanyimfo bi aban na ya amaka say tibo oba no kire de oye ka ho ansana wonya japere ege very good decision na me sure opanyina obi sa de ne bae te say mema no ye betma ho ye mu bi mami na sabe emani bi jam mema no kwai pa okay me that say emani bi jam mema no kwai we ni baby akasa free good afternoon what's your name like this much good now me pacho me kasa free the man am central region now ko me pacho me ne ba na bi tonight fie mochi ye koko or ye teacher me on school na me we film la show no me de ye ni pejenja e ma ba ma no o so kwa ware na yiri dada e ma me be very anya ize e wo ma course enye ize e mu nsem bebre we bin say ma na kochinia fie mi nu me fani ajapabia no wa ma me bi fie mi nu me fani o ko ye no wa san aba se o pa me che ye in body wa train me enti me san na me ya and na just say yasem within baby akasa 87.9 hello good afternoon yeah good afternoon mama Pacho me di Zinabu mpacho mu ano so no obi so gina kire bem why okay Zinabu entime nkaye within baby akasa free
I want to interpersonal baby also. Okay, mpacho. Moko mo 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 kan na sabe no na mpese me kan kakra. Quiet down. Me ware 25 years ye be do kuku ono kwa na mama kan baby also me bu ni. Na moko ya no se no ye na ko je pro. E fa me menti. E bi de bi na be aware no ko no nko yi bi ja aware. De ba no ka chere me say ni na me ja aware. Asọmọ ọka yẹn fún sẹ ọno kwana bẹfa so ọbẹ gya ama ẹja pàdé ẹni ní didi ara ọbẹfa so ní ama mẹkọ ọsọ ndí yẹn na nkọ yie na nkọ yẹ 16 years bi wàfẹ trọt náà bẹjì yẹn ni yẹn kókó ìsẹ ẹsì dáre wọ so wàfa ẹbẹ si sáà bìrì ní nyàmé nso ndí na tí ẹjà àbọ̀sọ 16 years náà fún yẹn ayẹyẹ ni ní nyà wà fọ ọka na wọ hɔ no yẹsrẹ no ọyẹ sọfọ ọhẹ na wà na yà mmaa yà nkàfẹ ntìyà no. Meda say within the baby akasa Baby akasa futanali. Ya na pacho yes you. Me pacho baby I want to do kakra within the baby akasa free. Pacho did no pacho shedan na you kasa. Me pacho yes you. Pacho mi wona soma. O so futanali santi. Mama entie wo ntra meka se dede ho no utie wo ho wo TV no jomo no Mika cho mi bi ko asem na bi ba ho Mika cho de wo kuru na ba ha ye wo kumasi askwa why Pacho pese mi ba kumasi Mika cho ye wo kumasi ntino fa ye production na on fa production line or airline 2 for production line okay within the baby akasa free. Hello, Pacho Jubu TV set no within the baby akasa free. Pacho me kasata kusumu. Yo, me da say be me na yeti. Pacho mu program na mo ye na ya te say me ya se. Aba ni say na me ni oba be ti na aye say oba no na me ni ho na be na me ni oba na me ni wo ye no no ni be na fofo edin klawo. Me pacho fabra Akoma FM o de bedwuma de so a beboa na che say yetumi age oba no e de amount nti bomodia na efa production line no 055 30 okay mebobo ama na che say won so abomodia na ofa na waba wodi ne baby akasa free. Hello. Kafra went to me and you know so within a baby akasa free. Hello. Within a baby akasa free. Kasa fi agwa so edu. Mami yeti. Maybe a coming one go ban. On to my dream. Eja padi ye na ya betri ya beda ya. Nti on to na dream no more bra. Nasa wo bobra na fi obenyin on show kan yankopon o de be ma na san o de ka oba na de ho nti e be ya on to na dream. Let us say happy birthday Nkoma Beatrice Chumesi wo ye nurse ni ene eye wawoda happy birthday when you me insure on your kese na oma wo so mfi atomo enkwadomo omo nimdi a wo de be ye adwuma a save life when you me insure bebre happy birthday Nkoma Angelina Ade we efre o sister Doris Ade ene abusua to ni nyina womu nyina se enka ncho se womo edo dodo na onyame enhyira onhyira wonsa no nwuma so baabi abetu nan esie no onyame emfa eho enhyira wonsa na de obesum bia so enye nhyira happy birthday Angelina Ade within baby akasa free. Hello Mami within baby akasa free. Good afternoon Marco. Good afternoon Marco we dey me for show men me film person me this boy now we play a story baby so be born from no you see say Mami pacho ne when ya the update ne beba why adama nyame shira won so pa okay within baby akasa free. Hello, good afternoon. Yeah, good afternoon. Didn't baby akasa free. Pacho me did is na bo me so fake post. Okay, is not.
saa ishewe na abano nti me person ebusa sa o mo fa se sisi ase ya ware a me ya moa mmemme biem because so be ware na wonim se wo ne mbema betena wadwene mu no enye se wo be ware no agya ware 10 years 15 years wo de wo mre wadaji wo bibia be support mbema no never some way and answer how be beba a separate way never ya be kasa wunni bibia wo that be HSM wabra wo so wunnim se nka wo ko wachinti no wo so wan prepare wo bibia na so wo de wa ye edwumahu ese na wo kwasha ase meda se papa ya breno enya ayebe mede de mako tumede ne yakoma mu nsam onso wo ha wo problem ye wo kumase askwa ye ne kumase city mall ena edi hwene mo ochena wo de beba wukunu bi ena etete wo ba bi ena etete wo obi anyem wo ba ose wonye ene ade a wo de fabra obi si akora ne nyande obe die ne ye be ye ne ha ede amanu ntino obomode ha ede ba ebehwe na yatna so ama ye sorry so na sports atwa so abusu apeni sam ye champion ni team no nyina omo the sports na Akoma FM 87.9 Kumasi.